ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 54 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa FM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Huwebes, Agosto 22, tuig 2024. Sa gihapon, inimola gani mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapaw na dalakuan karon nga mga balita, former City Mayor Jed Patrick Mabilog pwede sa gihapon makaparehistro sa Comelec Office bilang butante pisar nga may kaso nga ginapangatubang pagpadalagan kung may planong gidman ang anay alkalde. Lain naman nga istorya. Kag sandig sa impormasyon naton nga nabaton diri sa aton sini nga mga kabombo, latest about former Mayor Jed Mabilog daw mapuli gid kuno sa pungsod na Pilipinas ang anay alkalde. Sa bihag nga bahin patrol vehicle, light transport vehicle kag iban pa nga kagamitan ginturnover subong adlaw sa nagkalilain sini nga Police Provincial Office sa Rehiyon 6. Sa dugang pa nga mga talupang doon karon nga mga balita, nagpakilala nga doktor kag nagpag-inject para sa pampagwapa dakop sa National Bureau of Investigation Regional Office 6 matapos wala sang may ginpakita sini nga dokumento. Dugang pa nga mga talupang doon karon nga mga balita, unhampered premature kag illegal nga conversion sa prime irrigated agricultural land sa Pandak Kapavia kung saan may issue sa certificate of land transfer. Ginreklamo matapos ginaligar, ginharas kag pilit nga ginpahalin sa developer mga pumuluyo. Muni madalagkuhan mga balita, issues kag impormasyon ng main sentro karon sa aton sining ang pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Sa aton sining mga kabombo, padayon lang kamo sa paghulog sa inyo sining mga entry sa one tour sa swerte sa palengke promo ng Bombo Radio at Star FM. Huwebes na kita karon sining adlaw, buwas Biyernes na. Syempre, kung Biyernes ginalibot sa nga aton sining Bombo Patrol ang inyo sining mga entries kagin panghulog sa mga designated drop-box center sa palibot sa nga probinsya sa Iloilo, sa mga kabanuhanan. Gani maghingagaw sa paghulog sa inyo sini madamo nga entry sa good nga dako man ang imo sini nga tsansa nga magadaog. Kung hindi makahingagaw nga makahulog sa nga imo sini nga entry sa designated drop-box centers, hindi magkabalaka kay tubtub Sabado las 12 sa Udto para iya sa mga luyang magpasakop sa studio draw sarang pa kamo nga makahulog diri sa estasyon sa nga Bombo Radio sa inyo sini nga mga entries hingagaw ina for week number 6. Sa aton sini nga mga kauturan sa palengke draw naman kita ya week number 6 kita sa Banwa karon sa uton na Iloilo. Dira ang aton sini nga palengke draw. Tag 1,000 ka pesos ang madagan sang napulo sini ka mga winners sa palengke draw plus 500 pesos ka balor sa gift pack. Sa ato naman siningiyang studio draw, mga kabombo naton magabaton sang dalagko nga mga cash prizes. 3 mga daog sang 1,000 ka pesos nga cash kag first prize 5,000, second prize 4,000, third prize 3,000 pesos. Kani ano pang ginaulat mo, waswas na diraya sa paghimo sa imo sining entries. O ihulog na ina diri sa Dropbox sa nga Bombo Radio Iloilo. Pagtapos mo hulog, pagpuli mo sa inyo sining balay, dugangi paginhimo liwat ang imo sining mga entries para damo-damo imo sining entries dako-dako man ang imo sining tsansa nga magdaog sang linibong nga cash prizes. Detalye sa mga nagapanguna dalagkuan kag mga mainit nga balita, balikan ta pagkatapos ang Bombo News Center. Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katilo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sa pagkaon, kag masami nga himuon ini sa tiyon nga naghahanda ikaw sa pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sa kasilyas.
Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sa pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang tumandok sang Haro, Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserbe man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958, subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law kag a Dictionary of International Law and Diplomacy. Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News, noontime edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Huwebes, Agosto 22, tong 2024. Sa ating mga headlines, istigong humarap ngayon sa Quad Committee hearing ng Kamara de Representantes, idinawit sa pagpatay si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Lalong pagsampa ng kaso kay Alice Go dahil sa pagsinungaling nito under oath at sa pagsuway sa subpina ng Senado na i-refer na sa Senate Legal. Ayan kay Escudero. At sa atin pang mga karagdagang balita, Department of Health muling iginiit na walang pangangailangan para tuluyang magdeklara ng dengue outbreak sa buong bansa. Ito naman hong dalawa sa kasamahan ni Alice Go dinadetain na sa Indonesia ayon yan sa Department of Interior and Local Government. Ang bansang Brazil at ang kanilang foreign minister naman dito sa aktibidad sa Pilipinas nakatakda pong bumisita ngayong araw at makikipagpulong kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sa ating balita sa ibayong dagat, ito hong si Taiwan President Lai sa ibang bansa na nawagang magtulungan para mapigilan ang lumalalang military expansionism ng China. Former US President Clinton naman nagpakita ng suporta para kay Vice President Kamala Harris sa Democratic Convention sa Chicago. Sa ating balitang palakasan, ilang mga Pinoy marathoners matagumpay na natapos ang 2024 marathon dyan sa bahagi po ng France. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Sa pagpapatuloy ng pagdinig kaugnay ng Quad Committee hearings na nakahanay dyan sa Kamara de Representantes, sa ito ang ikalawang araw na idinadaos nga ang pagdinig. Unang isinangalang ang panibago na namang testigo na pawang persons deprived of liberty at kasalukuyan pang nakapiit sa Service Support Company ng Philippine Military Academy sa Baguio City. Ang mga ito mga kabombo ay sina Fernando Andy Magdadaro, 56 years old, at si Leopoldo Untalantan Jr. na 54 anyos. Unang naging kwento nga nitong si Magdadaro ay kung paano nila pinagplanuhan ang pagpaslang sa tatlong Chinese national noong taong 2016 na pawang nakapiit sa Davao Prison and Penal Farm. Ayon kay Magdadaro, ay pinakiusapan siya ni Leopoldo Tan Jr. na tulungan itong gumawa o balangkasin ng plano ng pagpatay sa tatlong Chinese national, kapalit yan ng maliit na halaga at ng kanilang kalayaan. Tinukoy nito ang kanilang pinaslang na sina Chu Kintong alias Tony Lim, Lee Lan Yan alias Jackson Lee at Wong Min Pin alias Wang Ming Ping na nakakulong
dahil naman sa paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Isinagawaan niya nila ang pagpaslang sa loob mismo ng disciplinary dormitory o mas kilala sa tawag na Bartolina. Kaugnay niyan, narito ang pagsasalaysay ni Fernando Andy Magdadaro sa harap ng Quad Committee members sa Kamara de Representantes. Noong taong 2003, ako po ay napumili sa Davao Prison and Penal Farm na ngayon ay Davao Prison and Penal Farm. Pagkatapos na ibaba ng hatol sa aking mga kaso. Noong unang linggo ng August 16, habang ako ay nasa Brigada 2, nilapitan po ako ni Leopoldo Tang na kasama kong priso sa maximum security compound ng Davao Prison Penal Farm. Sinabihan niya po ako na tulungan ko daw siya at may ipakatira na magbibigay daw sila ng kaunting halaga. Tinanong ko siya kung sino ang mga ipapatumba. Sinabi niya na 3 Chinese na nasa Orenward area ng Davao Prison and Penal Farm. Bahagyan ang mga pahayag nitong si Fernando Andy Magdadaro, isa sa mga lumitaw na testigo at kaugnay pa rin ng Quad Committee hearing dyan sa Kamara de Representantes. Samantala, sumunod naman na nagbigay ng salaysay sa harap ng mga mambabatas itong si Leopoldo Untalantan Jr., kung saan ay idinadawit nito ang pangalan ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Anya, matapos nilang isagawa ang pagpatay sa 3 Chinese national, kagad silang pinusasan ni Superintendent Gerardo Padilla. Habang naglalakad, papunta doon sa investigation section, tumunog daw ang cellphone nitong si Padilla at narinig nila na binati umano ni dating Pangulong Duterte si Padilla at sinabing job well done. Paglilinaw pa ni Leopoldo na alam niyang si Duterte ang kausap ni Padilla dahil pamilyar daw ang boses nito. Narito naman ang salaysay ni Leopoldo Untalantan Jr., isa sa mga testigo sa Quad Committee hearing. Ang kamay namin at pinusasan kami ni Sir Puro. Pinalabas kami para dalhin sa IS Investigation Section. Habang naglalakad kami papuntang investigation section, tumunog ang cellphone ni Superintendent Padilla. Nakita ko sa napilindot ni Superintendent Padilla ang kanyang cellphone. Nadinig ko na sinabi nung tumawag kay Superintendent Padilla, "Congrats Superintendent Padilla, job well done." Pero grabe yung ginawang dinuguan. Alam ko na ang kausap ni Superintendent Padilla ay si Presidente Duterte dahil pamilyar ko ang boses niya. Sandali lang, no? Teka muna, medyo seryoso yung sinabi mo eh. Pinaninindigan mo ba yan? Opo, sir. Pwede bang ulitin mo kung ano yung sinabi mo? Habang naglalakad kami papuntang investigation section, tumunog ang cellphone ni Superintendent Padilla. Nakita ko sa pinindot ni Superintendent Padilla ang kanyang cellphone. Nadinig ko na sinabi nung tumawag kay Superintendent Padilla, "Congrats Superintendent Padilla, job well done." Pero grabe yung dinuguan. Meron kang kasing binanggit eh, na pangalan eh. Yung nandito sa number 29. Ito ay pinaninindigan mo. Opo. Pwede bang pakiulit mo ulit kung ano yung sinabi mo dito? Alam ko na ang kausap ni Superintendent Padilla ay si President Duterte dahil pamilyar ko ang boses niya. Nakakausap mo ba si President Duterte? Naririnig ko lang palagi yung boses niya, kaya pamilyar yung boses na narinig ko.
Sige, patuloy lang. Pagkatapos ng tawag, sabi ni Superintendent Padilla sa mga kasamahan niya doon, tumawag si Presidente, nag-congrats sa akin. Dahil sa sinabing ito ni Superintendent Padilla, kaya lalo akong napaniwala na ang tumawag sa kanya ay si President Duterte. Yan, mga kabombo, bahagi po yan ng pagbibigay salaysay nitong si Leopoldo Untalantan Jr. kung saan ay bine-verify pa nitong si Congressman Ace Barbers kung ito ba ay kanyang pinaninindigan at nagpahayag naman itong si Untalantan na siya ay naninindigan sa kanyang naging salaysay. Buong tapang na pinanindigan naman ng dalawang testigo yung kanilang naging mga pahayag kaugnay pa rin sa nagpapatuloy na pagdinig dyan sa Kamara de Representantes. At kaugnay niyan mga kabombo, mga ka-Star Nation, alamin pa natin kung ano pa mga expected natin dito sa Quad Committee hearing. Ilang testigo pa kayang isasala ngayong araw na ito? Nasa linya ng ating komunikasyon si Bombo Anali Soberano. Bombo Anali. Yes, Bombo Dennis, no? Nagpatuloy ang isinasagawang pagdinig ngayon ng Quad Committee hinggil nga dito sa mga issue ng extrajudicial killings, illegal drugs, pogo at human trafficking. Ang unang issue na tinalakay ng Quad Committee ay itong extrajudicial killings kung saan lumantad ang dalawang persons deprived of liberty, itong sina Fernando Magdadaro at Leopoldo Untalantan, na isinalaysay ang kanilang ginawang krimen dahil nga ito ay may kautusan sa kanila para patayin ang tatlong Chinese drug lords at ito ay may kapalit na pera at kanilang kalayaan. Sinabi ng dalawang testigo ang kanilang dahilan sa pagharap dito nga sa komite ay dahil dismayado sila at nagagalit dahil hindi inupad ang pangakong palayain sila. Bagamat ay binigay ang pera na kapalit ng kanilang ginawa, ay hindi naman daw ito yung talagang fully accomplish itong kanilang pangako na sana ay makalaya sila. So ito yung dahilan ng dalawa kaya lumantad sila at ipinangalanan nga at idinawit nga itong si Pangulong Rodrigo Duterte sa umano'y extrajudicial killings, lalo na ang pagpatay sa tatlong Chinese drug lord ay kasagsagan ng drug war ng Duterte administration. So taong 2016 yan, Bombo Dennis, nang mangyari ang krimen sa loob ng Davao Prison and Penal Farm sa Davao del Norte. Ayon sa kanila, pinatay nila ang tatlong Chinese na sina Chu Kim Tuang alias Tony Lim, Li Lanian alias Jackson Lee, at Wong Men Tin alias Wang Mingping. Sa ngayon, silang dalawa pa lamang ang nakasalang dito, Bombo Dennis, at may mga testigo pa na susunod sa kanila. Mamaya naman ay nakita natin si dating presidential spokesperson Harry Roque na nandito na, pero yung asawa niya ay hindi nakadalo, Bombo Dennis, dahil may medical certificate na ipinakita na hindi siya pwedeng dumalo dahil nga may nararamdaman. Bagamat ito ay question ni Representative Romeo Acop dahil hindi malinaw yung medical certificate na ipinakita sa komite, Bombo Dennis. Ayon naman kay itong Representative Robert Ace Barbers, nagsimula ng magkaroon ng linaw ang kanilang pag-iimbestiga dito nga sa illegal na operasyon ng pogo, illegal drugs, extrajudicial killing at human trafficking. Ayon kay Barbers, ito na ang ikatlong pagdinig ng komite kung saan mahalaga ito sa kanilang iniimbestigang mga issue. Sa pag-iimbestiga ng Joint Committee, nabatid ang koneksyon ng ilang mga krimen sa illegal na operasyon ng pogo at illegal drug networks na banta sa seguridad ng publiko at nagbibigay dumi sa kredibilidad ng ating institusyon. Sa pagdinig ng komite noong nagdaang weekend, nakaraang linggo sa Pampanga, nadiskubre din ang ilang mga nakakaalarmang mga detalye at nadiskubre na ang nasa likod ng mga ganitong mga illegal na aktibidad ay isang well-organized syndicate na nag-ooperate at nakikipagsabwatan pa sa ilang mga tiwaling opisyal ng gobyerno.
Ayon kay Barbers, kanilang napakinggan ang ilang mahalagang testimonya at kanilang masusing sinuri ito, kaya mahalaga ang mga impormasyon na isisawalat ngayon dito sa pagdinig, Bongo Dennis. Okay. Yan ang latest Sige. mula dito sa House of Representatives. Bongo Alagi, Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bongo! Bombo International News. Babala si Taiwanese President Lai Ching-te na hindi titigil sa Taiwan ang lumalawak na authoritarianism o itong mistulang diktadoryang pananaw ng China. Sa naging mensahe ni Lai sa taunang Forum on Indo-Pacific Security na ginanap sa Taipei, sinabi ng presidente na hindi lamang Taiwan ang target ng China na patawan ng pressure. Ikinatwira ng Taiwanese President na nais ng China na baguhin ang international order na nakabatay sa batas. Makikitaan niya ang military expansionism ng China sa iba pang panig ng mundo, tulad na lamang ng kamakailang military exercise kasama ang Russia na isinagawa sa West Philippine Sea, Western Pacific at Sea of Japan. Ang naturang aksyon aniya ay ginawa ng China upang takutin ang mga karatig bansa nito at panghinain ang katatagan at kapayapaan sa Asia-Pacific region. Dahil dito ay hinimok ng presidente ang mga bansa sa buong mundo na magtulungan upang pigilan at kondenahin ang mistulang pagiging diktador at pambubuli ng China sa iba pang mga maliit na bansa. Nanindigan naman ang Taiwanese President na hindi panghihinaan ng loob ang Taiwan at patuloy nitong igigiit ang kanilang soberanya kasabay ng pakikipagtulungan upang mapanatili ang katatagan at kapayapaan sa Taiwan Strait at buong Indo-Pacific region. Mainit naman tinanggap ng mga taga-suporta ng Democrats ang dating Pangulo ng Estados Unidos na si Bill Clinton. Sa pagkakataong ito ay nagpahayag ng suporta si Clinton sa kanyang kasamahan na ngayon ay napipisil na maging kandidato sa pagkapangulo na si Kamala Harris. Dito mga kabombo ay dumalo rin ang iba pang mga taga-suporta ng Democrats galing sa iba't ibang lugar at dinaraos ang aktibidad ngayon dyan sa Chicago. Pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni dating US President Bill Clinton. So in 2024, we got a pretty clear choice, it seems to me. Kamala Harris for the people, and the other guy who's proved even more than the first go-around that he's about me, myself, and I. I know which one I like better for our country. Kamala Harris will work to solve our problems, seize our opportunities, ease our fears, and make sure every single American, however they vote, has a chance to chase their dreams. Bahagi po yan ang naging mensahe nitong si dating US President Bill Clinton. At marami naman ang nagtaka dahil sa boses ni Clinton, ngunit pinawi naman ang pangamba ng kanyang mga taga-suporta na maayos ang kanyang kondisyon. Ngunit aminado siya na matapos ang kanyang ika-78 kaarawan ay ramdam na rin daw niya na siya ay unti-unti nang tumatanda, ngunit mas matanda pa rin daw si dating US President Donald Trump na kanyang pinasaringan sa ilang bahagi ng kanyang talumpati. Samantala, nakatakdang dumating sa Manila bukas ang Minister for Foreign Affairs ng Brazil na si Mauro Vera. Ito ay namamarka sa unang pagbisita sa bansa mula nang maitatag ang diplomatic relations sa pagitan ng dalawang bansa. Halos 80 taon na ang nakalilipas. Ang pagbisita ni Vera ay kinumpirma naman ng Department of Foreign Affairs. Ayon sa ahensya, tatalakayin ni Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo itong pagkakataon para isulong ang relasyon ng Brazil at ng Pilipinas. Dagdag pa nito na inaasahang magpapalitan ng ideya sa hanay ng mga isyu, kabilang yan ang kalakalan at pamumuhunan, teknikal na kooperasyon, gayon din ang kooperasyon sa agrikultura, maging sa defense, education at sa multilateral arena.
Kabilang sa mga kasunduan nakatandang lagdaan sa pagbisita ay ang edukasyon, pagtutulungang teknikal sa mapayapang paggamit naman ng space. Pinaigting rin ng Pilipinas at Brazil ang mga opisyal na pakikipag-ugnayan sa pamamagitan niya ng pagdaraos ng mga high-level exchange tulad ng 6 bilateral consultation meeting noong nakalipas na taon. Oras natin sa buong kapuluan mga kabombo, mga ka-Star Nation, 18 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa dagdag pa natin mga balita, abot na sa mahigit 3.5 milyon na mag-aaral ang apektado ngayon ng pagsuspindi ng face-to-face classes dahil naman sa biglaang pagbuga ng sulfur dioxide ng Bulkang Taal nitong nakalipas na mga araw. Nagmula ang bilang ng mga estudyanteng ito sa Calabarzon Region maging sa National Capital Region, pati na ang Mimaropa Region dyan sa may Southern Tagalog, batay pa rin sa data ng Department of Education. Ang naturang datos mga kabombo ay binahagi ng ahensya katumbas ng 2,000 mahigit na mga paaralan mula sa 21 school divisions sa Calabarzon Region ang nagsuspindi nga ng in-person mula naman sa petsang ika-19 ng Agosto. Simula kahapon, ang 21 paaralan ay hindi pa nakakabalik sa face-to-face classes. Sa Metro Manila naman, 254 na mga paaralan mula sa 5 dibisyon na may 730,000 na mga mag-aaral ang nagsuspindi rin ng kanilang in-person learning noong ika-19 ng Agosto. Ayon pa sa Department of Education, ipagpapatuloy nito ang regular na klase sa susunod na mga araw. Sa Mimaropa Region ay 28 paaralan naman na mayroong mahigit 5,000 na mga mag-aaral ang naapektuhan ng suspension ng face-to-face classes. Yan ay naitala rin noong ika-19 ng Agosto at kahapon nga mga kabombo ay ipinagpatuloy na muli ang kanilang klase. Sa kabuuan, lumalabas sa data na halos 3,000 ng mga paaralan mula sa 27 dibisyon sa 3 rehiyon ang naapektuhan ng suspensyon na nagkakaroon po ng katumbas na bilang na 3.5 milyong mga mag-aaral. Noong nakaraan Lunes ay pinahintulot naman mga kabombo ng Department of Education, partikular na ni Secretary Sani Angara, na magkaroon ng adjustment sa klase ng mga estudyante, lalo na yung mga pangunahing apektadong mga paaralan sa Calabarzon Region, National Capital Region, at yan ay para suspindihin ang mga klase, yung in-person classes, para yan makapag-ingat yung kalusugan ng mga estudyante pati na yung mga guro sa mga tanggapan na kanilang nasasaklaw. Sa pagkakataong ito, kuha tayo ng mga balitang tinutukan ho ng ating mga kasamahan. Ito ang planong pag-asampa ng kaso kay Alice Go dahil sa pagsisinungaling nito under oath at sa pagsuway naman sa subpina ng Senado na i-refer na umano sa legal o sa Senate legal ay niyan kay Senate President Chis Escudero. Alamin natin ang buong detalye tinutukan yan ni Bombo JC Galvez. Na-i-refer na ni Senate President Francis Chis Escudero at Senator Sherwin Gatchalian sa Senate legal ang planong pagsasampa ng kaso kay Alice Go dahil sa pagsisinungaling nito under oath at sa pagsuway sa subpina ng Senado. Sa pulong balitaan, sinabi ni Escudero na pinag-aaralan na ngayon ng Senate Legal kung sino ang gagawa ng affidavit. Anya, hindi maaaring sina Senadora Risa Ontiveros at Gatchalian sapagkat wala silang personal knowledge kaugnay ng pagsisinungaling o pagsuway sa subpina ni Go. Maaari naman anya mga miyembro ng Office of the Senate Sergeant at Arms o ibang empleyado ng Senado. Samantala, target naman ni Senate President na maihain na ito sa lalong madaling panahon. Pero nais nilang tiyakin muna na pulido ang kaso para matiyak na hindi ito mababasura ng korte. Yes, nag-usap na kami, na-refer na namin sa Senate Legal. Pinag-aaralan nila kung sino ang gagawa ng affidavit. Kasi syempre, hindi naman si Senator Win at si Senator Risa mismo ay may personal knowledge kaugnay ng pagsisinungaling o hindi pagsunod sa subpoena. As soon as maayos nila yung legal question at legal issue yun,
mapagbibigay alam namin sa inyo. Para naman airtight yung kaso. Hindi yung madidismiss. Wala na nga dito, madidismissan pa kami ng kaso. Nakakaya naman. Ayusin na namin ng tama. Hindi namin naman madaliin to. Hindi gugulo yung kaso. Ang mangyayari lang yan, pag nagsampa ng kaso sa piskalya, sa DOJ, ma-file yung kaso ng DOJ dahil hindi siya sasagot. Madi-declare siya in default, ma-file yung kaso, mai-issuean siya ng warrant. Pending yung kaso hanggat hindi siya mag-appear sa korte at ma-arraign. So anytime bumalik siya sa Pilipinas, may karagdagang issue o warrant of arrest na pwedeng ma-issue laban sa kanya. Una nang nanindigan si Gatchalian na itutuloy ng Senado ang pagsasampa ng kasong kriminal laban kay Go para sa perjury at para sa kanyang patuloy na pagsuway sa sabpina ng Senado sa kabila ng mga ulat na nakaalis na ito ng bansa. Kahit na nakaiwas sa otoridad, ang natanggal na alkalde, sinabi ni Gatchalian na sisiguraduhin niyang mananagot ang mga tumulong sa pagtakas ni Go. Gayunpaman, binigyan din niya na ang pagtakas ni Go ay hindi dapat humadlang sa pag-usig ng gobyerno sa kanya. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Want to know what makes Enhypen's performances so explosive? Dunkin' Choco Bang! Yeah! Explosive bawat bite kasi chocolate-coated na, Bavarian-filled pa. Explosive ang flavors kasi may 3 banging toppings na. Big Bang BTN, and Big Bang Nutty. Yeah! Kaya ang Enhypen, explosive ang bawat galaw. Nothing like Dunkin' Choco Bang! Dunkin', pasalubong ng bayan. Tuloy-tuloy pa tayo sa mga balita. 23 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Inihayag ng Department of Health na ang pinakabagong data sa mga kaso ng dengue ay nagpapakitang hindi pa kinakailangan ang deklarasyon ng isang national dengue outbreak. Bagamat noong nakaraang Lunes, sinabi ni Health Secretary Teodoro Herbosa na inihahanda na ng Department of Health ang pagdedeklara ng dengue outbreak sa buong bansa, ay may mga konsiderasyon umano na kinakailangan tingnan. Ayon nga kay Health Assistant Secretary Albert Domingo, matapos na matukoy doon sa data na hindi lahat ng mga lugar doon sa mga tinukoy na apektado ay hindi pa pasok yan sa kwalifikasyon para magdeklara ng outbreak o kaya naman epidemic declaration. Gayunman, iginit ni Domingo na may mga otoridad pa ang nagsasabi, mga opisyal ng lokal na pamahalaan na magdedeklara sila ng localized disease outbreak sa kanilang lugar. Dagdag pa nito, ng ahensya ay patuloy na nakikipag-uusap sa mga lokal na epidemiology and surveillance unit upang makapagbigay ng sapat na sertipiko na magiging batayan upang mapayuhan ang kanilang mga lokal na punong ehekutibo. Patuloy naman ang pagtaas ng mga kaso ng vector-borne disease o dengue sa ating bansa. Mula 1 ng Enero hanggang 10 ng Agosto ay mayroon ng 150,000 na mga kaso ng dengue sa buong bansa. Nasa 37% na mas mataas kumpara yan doon sa 107,000 kaso ng dengue na naiulat naman sa parehong panahon noong taong 2023. Sa ngayon ay mayroon ng 396 dengue deaths. Mula yan sa petsang 1 ng Enero hanggang nitong 10 ng Agosto ang naitala ng Pilipinas. Mas mababa sa 421 na pagkamatay na nai-record naman sa parehong panahon ng nakalipas na taon. Samantala, tinitingnan ngayon ng Department of Health itong mga smallpox vaccine na magagamit bilang proteksyon laban yan sa monkeypox. Ayon sa ahensya, nagpasabi na ito sa World Health Organization upang makakuha ng access sa mga bakuna kontra smallpox bilang proteksyon sa pinangangambahang monkeypox. Sinabi naman ni Department of Health Assistant Secretary Albert Domingo na may pag-aaral ng lumalabas kung saan nakitang nakakapagbigay ng cross protection ang smallpox vaccine laban yan sa mpox o monkeypox. Gayunpaman, wala aniyang supply ng naturang bakuna dito sa Pilipinas dahil ang malaking bulto nito ay ibinibigay sa mga bansa sa Africa kung saan kasalukuyang lumalala ang pagkalat ng naturang sakit.
Positibo naman si Domingo sa magiging tugon ng World Health Organization kung magbabago na ang focus nito at simulan ang global strategy laban yan sa Mpox. Simulan ang distribusyon ng smallpox vaccine. Nakahandaan niyang Pilipinas na tanggapin ito. Sa kasalukuyan na mayroon na area mga cold chain at supply chain facilities ang Pilipinas na unang ginagamit noong kasagsagan ng pagkalat ng COVID-19 sa bansa. Una nang iniulat ng Department of Health na isang individual nga dito sa Pilipinas ang kumpirmadong may Mpox na agad namang isinailalim sa quarantine kasama ang mga hinahalilang mga nakasalamuha ng naturang pasyente. Nakatakda namang magsagawa ng job fair ang Department of Labor and Employment. Yan ay laan para doon sa mga Pinoy na nawalan ng trabaho dahil sa pagsasara ng Philippine Offshore Gaming Operators Hub. Ayon nga kay Labor Secretary Bienvenido Laguesma na tuloy-tuloy ang ginagawa nilang profiling doon sa mga dating POGO workers. Paglilinaw pa nito na hindi lamang para sa mga emergency employment intervention kagaya ng TUPAD program at mga iba pang kahalintulad na programa ang kanilang pinapacilitate. Mayroon na anya na ugnayan sa mga malalaking kumpanya mula sa IT, business at yung business process outsourcing at iba't iba pang mga posibleng pasukan ng naturang mga kababayan natin na nawalan ng trabaho dahil nga sa pagsasara ng Philippine Offshore Gaming Operators. Una nang sinabi ng Philippine Amusement and Gaming Corporation chairman na si Alejandro Tenco na nasa 40,000 ng mga Filipino ang mawawalan ng trabaho dahil naman sa pagsasara ng mga umiiral na POGO hubs. Samantala, ipinagtanggol ng Department of Labor and Employment ang kanilang pinaiiral na mga patakaran sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board. Ayon kay Department of Labor and Employment Secretary Buenvenido Laguesma, ang ipinatutupad na minimum wage at paminsan-minsang dagdag na sahod ay dumadaan sa wastong pagtimbang alinsunod na rin yan sa mga konsiderasyon. O narito sa budget hearing ng Kamara para sa Department of DOLE, tinanong ni ACT Cheater Party List Representative Franz Castro si Laguesma dahil sa hindi raw tugmang aksyon ng wage board sa mga hiling ng mga manggagawa at hindi rin na ikukonsidera ang inflation at iba pa para gawing batayan ng mas malaking aumento sa sahod. Kaugnayan, pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Representative Franz Castro. Itong mga indicators na ito na ibibigay ng PSA or ng NEDA o ng ating economic think tank ay magiging napakababa at napakawala sa realidad. Natural sa magpa-follow doon yung ating pag-determine ng minimum wage. Yan ang bahagi ng pahayag ni ACT Teacher Party List Representative Franz Castro. Para naman kay Laguesma, sa starting workers lang naman epektibo ang minimum wage at tiniyak din itong ikinonsidera nila ang mga factors kagaya ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin, pamasahe at iba pa. Maingat at masusi rin umano ang wage board sa pagtingin sa panig ng mga manggagawa at employer upang masiguro na hindi rin magsasara ang negosyo kung sakaling ipag-uutos ang aumento sa sahod. Kaugnayan narito pa ang naging bahagi ng mga paliwanag ni Department of Labor and Employment Secretary Buenvenido Laguesma. Ang minimum po naman ay entry level lang, floor wage. Yun po yung gustong mapangalagaan ng DOLE na wala pong bababa dun sa floor wage. Kaya yung pong pagtaas ng pagdadagdag po ng mga regional tripartite wages and productivity boards, nabanggit nga po kanina, sinasaalang-alang po hindi lamang yung pangangailangan, yung kakayahan, pati po yung employment. Yan ang bahagi ng paliwanag ni Department of Labor and Employment Secretary Buenvenido Laguesma. Oras natin sa buong kapuluan, 29 na minuto bago sumapit ang alauna ng hapon. Kasunod nga ng pag-ulat sa unang kaso ng monkeypox sa bansa o mas kilala ngayon bilang Mpox. Para sa taong kasalukuyan, hinimok ni Senator Sherwin Gatchalian ang mga paaralan dito sa ating bansa na magpatupad ng mga hakbang upang maitaguyod ang kalusugan at kaligtasan ng mga guro at mga mag-aaral. Ang kasong naiulat noong Agosto 18 sa Department of Health ang pang-10 kumpirmadong kaso ng Mpox simula ng nakaraang taon.
Ayon pa sa Department of Health, ang pasyente ay 33 taong gulang na lalaking Pilipino na walang travel history at yan ay nananatili lamang sa ating bansa ngunit nahawa pa rin. Bagamat mababa ang panganib na magkaroon ng hawaan ang kagaya ng mga kabataan dito sa sakit na Mpox. Ayon sa Centers for Disease Control and Prevention ng Estados Unidos ay kinakailangan pa rin ang iba yung pag-iingat. Binigyang diin ng mambabatas na dapat ay magpalaganap ang mga paaralan ng mga kaalaman kaugnay sa pagsusulong ng mga hakbang upang itaguyod ang kalusugan at kaligtasan ng mga mag-aaral, guro at mga kawani, kabilang na doon sa mga nasa regular na pagtatrabaho ay dapat regular din yung paghugas ng kamay at pag-disinfect sa mga silid-paaralan upang ito ay manatiling handa sa susunod na batch kung pumapalit-palit ang pasok ng mga estudyante. Matatandaan ay diniklara nga ng World Health Organization ang pagkalat ng Mpox bilang public health emergency of international concern. Ngunit tayo naman sa Department of Health, lahat ng mga dating kaso sa bansa ay na-isolate, natutukan at gumaling na. At ang pinakahuli nga mga kabombo, patuloy pa rin na inoobserbahan. Samantala, wala ng plano ang Commission on Elections o COMELEC na palawigin pa ang voter registration na nakatakdang magtapos sa darating huya na Setyembre at 30 ng kasalukuyang taon. Ayon kay Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia, nananatiling mataas ang interes ng mga bagong registrants na magtungo sa mga registration center o local COMELEC office para magparehistro. Sa kasalukuyan ay naabot na rin ng komisyon ang 5.3 milyon na bilang ng mga bagong botante na malayong-malayo kumpara yan sa mahigit 3 milyon na target sa pagbubukas pa lamang ng registration period ilang buwan ang nakalilipas. Batay sa huling tala ng komisyon, mayroong 65.9 milyon na botante ang maaaring makapagboto sa 2025 midterm election. Nananawagan naman si Garcia sa mahigit 5.2 milyon na botante na una nang natanggal at na-deactivate na samantalahin na itong lalalabing panahon upang magpa-reactivate para naman yan makaboto sila sa susunod na halalan, partikular na sa 2025 midterm election. Sa pagtatapos ng registration period, target ng komisyon na maabot ang hanggang sa 70 million registered voters. Bombo Breaking News! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, dito sa latest information na nakakuha natin dyan sa nagpapatuloy na Quad Committee hearing sa Kamara de Representantes ay ipapatawag na itong si dating Pangulong Rodrigo Duterte matapos ngang idawit ang kanyang pangalan ng isa sa mga humarap na testigo ngayon kaugnay doon sa insidente ng pamamaslang at yan ay bahagi ng nagpapatuloy na pagdinig ukol nga doon sa mga krimen na naitala nung nakalipas na administrasyon, lalo na yung iniuugnay sa issue ng illegal na droga at kung ito ba ay isang anyo ng extrajudicial killing at sanction ng gobyerno o ng sinumang opisyal ng naturang administrasyon. Antabayanan pa mga karagdagang update hinggil dyan mga kabombo, mga ka-Star Nation. Samantala sa mga dagdag nating balita, naniniwala si Budget Secretary Mena Pangandaman na hindi na kinakailangan pang ibalik ang online cockfighting o yung isabong dito sa ating bansa. Ayon nga sa kalihim, ang isabong ay hindi parte ng revenue assumption o inaasahang mapagkukunan ng revenue o kita ng gobyerno sa susunod na taon, batay na rin sa nakapaloob na National Expenditure Program. Sa kasalukuyan, mataas niya ang revenue na nakukolekta ng Philippine Amusement and Gaming Corporation kahit wala namang isabong. Madali lamang anya na makuha ang pondong maaaring makuha sa isabong kahit hindi ito maibalik. Una nang naungkat ang pagbubukas muli ng isabong, kasunod yan ng pagbabawal sa operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operators dito sa Pilipinas. At batay sa unang inilabas na ulat ng Philippine Amusement and Gaming Corporation, nagawa nitong makakuha ng hanggang
6.2 billion pesos na kita mula sa isabong bago pa man ito ay ipinagbawal noong May 2022 sa panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Mga kabombot ka Sir Nation, mamaya lamang kukunin natin ang linya ni Bombo Kelly Cordero sapagkat itong dalawa umano sa kasamahan ni Alice Go na ditinina sa Indonesia ayon yan sa ulat ng Department of Information o Department of Interior and Local Government. Yan ay tutunghin natin mamaya samantala sa iba pang mga balita. Lumobo na mga kabombo sa 26% ang air passenger traffic sa unang 6 na buwan ng 2024. Batayan sa report ng Civil Aeronautics Board. Sa record nga ng naturang tanggapan, nabot na ang hanggang 29.6 million na mga pasaherong bumiyahe sa unang 6 na buwan ng 2024. Dulot pa rin yan ang pagtaas ng international travel. Ang mahigit 29.6 million ay mas mataas ng 6 na milyon kumpara naman sa bilang ng mga pasaherong naitala noong unang 6 na buwan ng nakalipas na taon. Ito mga kabombo ay halos katumbas ng 30.5 million na naitala noong unang 6 na buwan ng 2019 o bago pa man tumama ang pandemya na dulot ng COVID-19. Sa unang kalahating bahagi ng taon, umabot sa 13.75 million ang bilang ng mga international passengers na mas mataas ito ng ilang milyon kumpara naman sa 8.96 million nitong nakalipas na taon. Umabot naman sa mahigit 15 milyon ang naitalang bilang ng mga domestic passengers. Mas mataas pa rin yan sa mahigit 1 milyon kumpara doon sa naitala noong taong 2023. Samantala, inaasahang lalo pang tataas ang aangkatin ng Pilipinas na karne ng baka, kalabaw at baboy sa taong 2025 batayan sa bagong projection ng United States Department of Agriculture Foreign Agriculture Service. Batay nga mga kabombo sa ulat na inilabas nito, maaaring aabot sa 226,000 metric tons ang aangkating karne ng baka at kalabaw sa naturang taon. Mas mataas ito ng 2.7% kumpara yan sa 220,000 metric tons ngayong kasalukuyang taon. Itinuturong dahilan dito ay ang pagtaas ng populasyon, paglakas ng konsumo at pagtaas ng purchasing power ng mga consumer. Makakaapekto rin dito ang pagbaba ng presyo ng karne sa mga pangunahing supplier katulad ng Australia at Brazil. Ayon sa USDA, ang konsumo sa Pilipinas ay maaaring aangat ng 2% mula yan sa kasalukuyang 402,000 metric tons patungo yan sa 409,000 metric tons. Para naman sa pork products o karne ng baboy, maaring aangat ng 6% ang volume na aangkatin mula yan sa kasalukuyang 480,000 metric tons patungo naman sa 510,000 metric tons o 510,000 metric tons sa 2025. Ang naturang projection ay sa kabilayan ng inaasahang pagtaas ng produksyon sa karne ng baboy, baka at kalabaw sa susunod taon na tig 2% sa baboy, baka at kalabaw. Sa iba pang balita, hindi muna ipapatupad ang Unified Volume Reduction Program o yung mas kilala sa Number Coding Scheme. Yan ay bukas, araw po ng Biyernes, 23 ng Agosto at maging sa Lunes, Agosto 26. Ang mga naturang araw mga kabombo ay kapwa kasi pasok doon sa piyesta opisyal kung saan ang Agosto 23 ay araw kung kailan nailipat ang mga okasyon dito sa Ninoy Aquino Day na kahapon dapat ginunita ang nasabing mga aktibidad. Habang ang August 26 naman ay regular celebration po yan ng National Heroes Day. Ayon sa Metropolitan Manila Development Authority, maring makadaan at makabiyahe ang mga sasakyan sa mga ruta kagaya po ng mga common areas dito sa kabaan ng Epifanio de los Santos at ganun din. Ang iba pang mga restrictions ay pansamantalang lifted muna sa ilan pang mga lugar sa Metro Manila. Sa ilalim naman ng number coding scheme ay ipagbabawal ang makabiyahe sa ilang mga pangunahing kalsada doon sa mga sasakyan at alinsunod doon sa mga numero ng kanilang mga plaka. Nagtatapos sa 1 at 2 para sa araw ng Lunes, 3 at 4 para naman sa araw ng Martes, at 5 at 6 sa araw ng Miyerkules,
7 at 8 sa araw ng Huwebes at 9 at 0 sa araw ng Biyernes. Tuwing sumasapit ang coding hour ay pinapairal ito. Agad namang babalik ang implementasyon ng number coding sa 27 ng Agosto, araw na po yan ng Martes. Ito ho, itong dalawang kasamahan ni Alice Go na hawak na ho ng mga otoridad dyan ho sa may bahagi ng bansang Indonesia. Ayon yan sa report ng Department of Interior and Local Government. Alamin natin ang kabuuan ng detaling yan, tinutukan ni Bombo Kelly Cordero. Nasa kustodiya na ng Immigration Agency ng Indonesia ang dalawa sa kasamahan ni dismissed Banbantarlac Mayor Alice Go. Ayon yan kay Department of Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos Jr. Sa isang ambush interview na naganap sa Local Governance Summit 2024 sa PICC kanina, ibinunyag ni Abalos na kahapon nakatanggap siya ng report mula kay Philippine National Police Chief Police General Romel Francisco Marbil na detained na ang mga ito. Bagamat hindi na nagbigay ng karagdagang detalye si Abalos sa kung papaano naharang ang dalawa at kung sino-sino ang mga ito na kasamahan ni Guo, dahil kinukumpirma pa raw nila ang pangalan, tiniyak niya na doble effort sila ngayon sa paghahanap kay Guo sa pamamagitan na rin ng kanilang Philippine National Police Attaché sa Indonesia para mapabalik ito sa Pilipinas at ang mga kapwa nito akusado. Dalawa sa kasama niya ay nakadetain na sa Indonesia. Pinapa-check ko pa ito. But what is important ay even sa ibang bansa ay through our police attaché, ito'y kino-coordinate. It only shows talagang seryoso rito ang kapulisyahan. Samantala, batay sa natatanggap din nilang report, iginiit ni Abalos na nasa Pilipinas pa si Pastor Apollo Kibuloy. Ayon kay Abalos, may direktiba na sa mga pulis na tingnan sa bawat sulok ng bansa si Kibuloy para hindi ito makaalis ng bansa, gaya na lamang ni dismissed Bamban Mayor Guo. Ganito po yan, no? Sa aming report, lumalabas na nasa Pilipinas pa ho si Pastor Kibuloy sa report na binibigay sa akin. Tiniyak ni Abalos na seryoso mga kapulisan sa mga naturang kaso at hindi lang kay Kibuloy at Guo kundi sa lahat na may warrant of arrest. Sinisiguro namin na talagang si Pastor Kibuloy talagang hinahanap namin. In fact, kung makikita naman ninyo, talagang naimbestigahan pa ang kapulisyahan dito, maski kami, sa paghahanap sa kanya. Talagang gagawin po namin ang lahat. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 16 na minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Sa mga dagdag nating balita, naglaan ang gobyerno ng Pilipinas ng nasa 49.8 billion budget para naman sa social pension ng mga indigent senior citizens dito sa ating bansa sa ilalim yan ng 2025 National Expenditure Program. Ayon nga sa Department of Budget and Management, makakatulong ito upang matiyak ang patuloy na implementasyon ng Social Protection Program para yan sa mga Filipino senior citizens na nasa ilalim nga ng pangasiwa ng Department of Social Welfare and Development. Sinabi pa ng ahensya na ang alokasyon ay magbibigay daan sa mahigit 4 na milyong mahihirap na mga senior citizens para makatanggap ng buwan ng allowance na 1,000 piso sa susunod na taon upang makadagdag sa kanilang mga pang-araw-araw na pamumuhay at gastusin para sa pagbili ng gamot. Ang mga kwalipikadong benepisaryo mga kabombo ng Social Pension Indigent Senior Citizens Program ay nagsimula na makatanggap ng buwan ng allowance na 1,000 piso para sa taong ito, kasunod na rin ng pagsasabatas ng Republic Act number 11916 na nadoble yung kanilang buwan ng pensyon na natatanggap batay na rin doon sa mga direktiba na pinaiiral ng pamahalaan ukol naman sa kalagayan ng mga senior citizens. Dito mga kabombo, mga ka-Star Nation, ay saklaw din yung iba pang mga may kapansanan na pasok doon sa criteria na itinatakda ng Department of Social Welfare and Development at regular din silang makakatanggap ng kanilang tulong mula naman sa pamahalaan bilang parte ng mga hakbang upang maprotektahan ang kanilang kalagayan. Sa puntong ito ng ating balitaan, dako na tayo sa mga karagdagan pang update galing naman sa ating mga himpilan. Itong si Interior and Local Government Secretary Abalos binigyang diin ang pagsuri at pag-counter-check doon sa mga records. Itong si Alice Go, matapos ngang makalabas ito ng bansa at alamin natin ang iba pang mga update.
Nakalap yan ng Bombo Radio Iloilo. Naniniwala si Department of Interior and Local Government Secretary Benjamin Benhura Abalos na mahalagang masuri ng mabuti ang lahat ng records kaugnay sa paglabas ng bansa ni dismissed Bamban-Tarlac Mayor Alice Guo. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Secretary Abalos, sinabi nito na hindi lamang ang record ni Guo sa Pilipinas ang dapat siya sa atin kundi maging ang record dito sa ibang bansa. Anya, kailangan mag-counter-check ang lahat ng impormasyon tungkol kay Guo. Napag-alaman na una nang lumabas ang impormasyon na noong Hulyo 17 pa nakaalis ng bansa ang dating mayor. Nagbabala na rin si Presidente Ferdinand Marcos Jr. na mananagot ang sino maang tumulong upang makatakas ang dating alkalde. Siguro, as far as I'm concerned, what is important is to always go through the records. Records are very important, not only of our country, but of the countries of the other countries. Cross-check everything. Si Department of Interior and Local Government Secretary Benjamin Benhura Abalos. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ito namang Philippine Veterans Affairs Office tinitingnan ngayon ang pagbubukas ng Veterans Wards at nakatakdang makipagpulong sa mga government hospital sa Cebu at Bohol. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan, tinutukan ng Star FM Cebu. Inanunsyo ng Philippine Veterans Affairs Office na plano nilang magtayo ng Veterans Ward sa mga government hospitals sa Central Visayas. Inihayag ni Philippine Veterans Affairs Office Cebu Head Reggie Isabandal na ang kanilang focus ay pagandahin ang mga kasalukuyang pasilidad sa Vicente Soto Memorial Medical Center at Governor Celestino Gallaris Memorial Medical Center sa Bohol. Ito pa isang inisyatiba sa ilalim ng Veterans Hospitalization and Medical Care Program nito na naglalayong mag-alok ng libreng medical benefits sa mga veterans at kanilang mga dependents sa iba't ibang probinsya. Sinabi ni Sabandal na layunin anya nilang mailapit ang mga serbisyong medical sa mga veterans upang hindi na nila kailangan pang bumiyahe sa Metro Manila para kunin ang kanilang mga benepisyo. Batay pa sa datos as of June, nasa 12.93% o 147,448 veterans ay mula sa Visayas kung saan 4,509 sa mga ito ay mula sa Central Visayas. Sa ngayon, hindi bababa sa 30 World War II veterans sa rehiyon na nabubuhay pa ang patuloy nilang pinagsilbihan kung saan 16 ang mula sa Bohol, 1 sa Dumaguete at 13 mula sa Cebu. For Bohol, the World War II veterans are only 16. So in Dumaguete, the living World War II is only 1. In Siquijor, no more World War II. For Cebu, we still have 13, the entire Cebu province. Our clientele served as pensioners is 4,509. Mula rito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Amber nagulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Sa dagdag pa nating balita, itong alkalde ng Calayan, Cagayan ay pinaubayan na raw sa mga otoridad yung pagtukoy doon sa may-ari ng natagpuang submersible drone. Alamin natin kung saan nga ba nanggaling ito sa update ng Bombo Radio Kawayan. Nagpapatuloy ang isinasagawang investigasyon ng mga otoridad sa pagkakarecover ng isang submersible drone sa bahagi ng Calayan Island. Sa ngayon ay naipasakamay na ng pulisya sa Philippine Coast Guard ang pinaniniwalaang black submersible drone na narecover sa dagat ng isang mangingisda sa barangay Maxidel, Calayan, Cagayan. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Mayor Jong Leopis ng Calayan, Cagayan, sinabi niya na nagpahayag na ng interest ang US forces na kasalukuyang nasa Calayan na magsagawa ng investigasyon sa nasabing drone. Lagi na rin kasi ang tropa ng Amerikano sa kanilang bayan kaya't maaaring may kinalaman ang US forces sa nadiskobreng drone, ngunit sa ngayon ay hindi pa niya matiyak kung pag-aari ito ng US forces. Muli namang pinaalalahanan ni Mayor Leopis ang mga mangisda o mga residente na malapit sa dagat na huwag mag-atubiling dumulog sa himpilan ng pulisya o sa mga kinaukulan o tumawag sa kanilang hotline number upang maipagbigay alam kung mayroong kahalintulad na insidente. Anyway, siguro ating mga kababayan, hindi huwag tayong maalarma, no? Yun naman ay sabi nating isolated cases yan, no? At hindi naman parati yan. At kung may mga ganyan na
na nakikita natin ay surrender natin sa Kinoo at huwag nang magdalawang isip at huwag nang pag-interesan. No? Yan ang ulat mula sa impila ng Bombo Radyo Kawayan na para sa Bombo Network News, Bombo Angelica Morales, para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo! Bombo Breaking News! Isa pang breaking news mga kabombo dahil may mga kababayan tayong naghihintay ngayon na ma-rescue doon sa bahagi po ng may baybayin ng Yemen matapos na ito'y pasabugan. Itong sakay ng MT Sunyun at 29 pa crew members mga kabombo. Yung sinasabing sakay nito, 23 ay Filipino crew members at ito ay naghihintay na masakluluhan at dito mga kabombo na tukoy na 2 sa kanila nanggaling sa Iloilo City at isa ang taga Cebu City at meron ding taga Talisay Cebu na isa at Calatrava Negros Occidental isa at meron ding 2 mula naman sa Davao City. Canangal Leyte meron pong isa, may taga Parañaque City rin isa at dyan sa Hilongos Leyte meron ding isa at Manapla Negros Occidental 2. Yung nanggaling sa Lukban, Quezon, meron pong isa at San Juan, Batangas, meron ding isang crew. At San Carlos City sa Pangasinan, isa. Muntinlupa, isa. Malaybalay, Bukidnon, isa. At Jones Isabela, isa. At yung Patnungon Antique, may crew na nanggaling dyan, isa. At yung sa Bugasong Antique ay isa, yung taga Ubay, Bohol, meron ding isang crew member. Sa Samar, meron din pong isa na nandun at naghihintay na ma-rescue. Sana masakluluhan na ito mga kabombo, mga Kastar Nation at antabay tayo sa mga update tingil pa rin sa naturang pangyayari. Tuhong Mindanao State University Jensen Supreme Student Council umalma sa aligasyong CPP-NPA recruitment sa campus. Alamin natin ang buong detalye. Tinutukan yan ng Bombo Radyo Jensen. Nababahala at nalungkot ang mga mag-aaral ng Mindanao State University General Santos City Campus kaugnay sa isyu na inilabas na listahan ng Philippine National Police na sila ay kasama sa mga universidad ng bansa na sinasabing nagre-recruit umano para maging miyembro ng New People's Army o NPA. Ito ang ibinunyag ni Leonard Tucayaw, ang Supreme Student Council o SSC President, sa exclusive interview ng Bombo Radyo Jensen. Aniya, ang universidad ay isang ligtas na lugar para sa lahat at sumusunod sa batas na may layuning mabigyan ng proteksyon ng mga mag-aaral para sa pagkakaroon ng dekalidad na edukasyon. Dagdag pa nito, ang inilabas na listahan ay sisira ng reputasyon ng universidad at magbibigay din ng pagkakabalisa sa mga estudyante kasama na ang mga magulang ng walang dahilan. Nilinaw din ito na maraming organisasyon ng universidad, ngunit ito ay para lamang sa kapakanan ng mga estudyante at hindi para sa suporta sa mga rebeldeng grupo na kontra sa gobyerno. With regards to that issue, actually, we were saddened and we were enraged of the malicious and unfounded allegation of the PNP relative to the recruitment training ground ng New People's Army ang aming university. Hindi po yan totoo. The Supreme Student Council and the various academic and socio-civic organizations here in our institution stand in solidarity with the MSU Jensen community in condemning the malicious allegation of the PNP. It violates our right to freedom of expression, to freedom of speech, and to organize as students here in our university as well. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Jensen para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Levi De Leon para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo! Bombo Sports News. Ilang mga Pinoy Marathoners matagumpay na natapos ang 2024 Marathon dyan po sa France. Alamin natin ang update mula sa Star FM Baguio.
Matagumpay na natapos ng ilang mga Pinoy marathoners ang 2024 Marathon Purtus na ginanap sa Paris, France. Ang naturang event ay kinabibilangan ng mga amateur runners mula naman sa iba't ibang bansa kung saan ay nilahukan ito ng nasa mahigit 40,000 participants na may dalawang formats, ang 42 kilometers at ang 10 kilometers event. Sa naging pahayag sa Star FM Baguio ng Pinoy marathoner na si Wendy Managat na tubong Davao City, ibinahagi nito na nakaramdam ito ng frustration sa kasagsagan ng naturang kompetisyon dahil sa sakit na kanyang naramdaman sa kanyang paa dahil sa kanyang ginamit na sapatos. Malaking tulong umano ang kanyang pamilya, mga audiences at mga volunteers para mapalakas ang kanyang loob at tapusin ang race. Inilarawan rin nito kung paano nakapasok sa Marathon Purtus. Kasi may dalawang yung Team Orange, doon po ako nanalo. Tapos yung pinakang marathon po na challenge nila, siguro po nasa 30 running na mga challenges nila na 30 or 20s na mga challenge nila na tinry ko po. Pero all over the world po kasi yun. So parang it doesn't matter kung mananalo ako o hindi. Pero waiting. So nitong sa Team Orange po dito sa Paris, nag-try at pinalad po. Bahagi ng panayam ng Star FM Baguio sa Pinay marathoner na si Wendy Managat. Ang mga marathoners na nakatapos ng naturang race ay nakatanggap ng 2024 Marathon Purtus Medal. Iyan ang report mula Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Nash para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Tuloy-tuloy lamang sa pagsubaybay sa mga programa ng Bombo Radio Philippines at masusubaybayan ito sa pamamagitan ng Bombo Mobile app. Pwede rin sa YouTube o kaya TikTok ng Bombo Radio Philippines. Pero sa Facebook Live programs, lalo na dyan sa bahagi ng Mindanao, matutunghayan po ang inyong mga programang paborito sa mga paborito din po ninyong dialekto na ibig silang masubaybayan. Kagaya na lamang doon sa mga Cebuano speaking dyan sa bahagi ng Mindanao, nariyan ang Bombo Radio Davao, Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Radio Butuan at Bombo Radio Jensan. Para naman dun sa mga Ilonggo, nariyan naman ang Bombo Radio Coronadal. Mga kabombot ka Star Nation, sa pagkakataong ito, sabay-sabay tayo manalangin ng Orasyo Impirata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio
Bombo! Pingalaw na balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo na isaudto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kaga impormasyon sa aton sining mga kuturan ang Iloilo City Comelec eksplikar may kantanan sa status sang registration ni former City Mayor Jeddah Patrick Mabilog. Kung manumduman nyo pa na balita, tadring bangod man nga ti 2 consecutive elections na, no? Wala maka-exercise ang right to suffrage ang anay alkalde. That is why na-deactivate ang iya sining registration, no? Comelec registration sa aton sining mga kabombo. Pero ang madali sa Comelec, pwede sa gihapon iya makaparehistro si former Mayor Jed, kiti may ara kita sang ginatawag sining registration anywhere program la, no? Nga kung sa diin bisan diin ka lang iya nga bahin sa kalibutan, pwede ka makaparehistro as long as nga maka-access ikaw, no, sa website sang isaabi ka Comelec office, Iloilo City Comelec or Commission on Elections per se, no, sa aton sining mga kabombo. Pero sa punto sa iya sining pagkandidato, tilay naman kuno na yung istorya suno sa Comelec. Si Bombo Angel Tan may follow-up report. Gel sa report, please come in. Standby sa aton sining mga tagpalamati. Sa pag-checkar naton sa balita kaupod naman diri karon sa kay Bombo Angel Tan driman sa aton sining pagpangalagada. Kay may mga spekulasyon, may mga huring-huring, at the same time kung lantaon nimong mga cryptic post sa alkalde sa iya siniyang social media, daw nagapabatsyag sa mga pumuluyo diri sa syudad sa Iloilo. Hilabi pa sa karon nga may ara na sang lihok to ang kongresista, Long District Representative Jan Baronda, nga ipaklear niya ang pangalan ni former Mayor Jed Patrick Mabilog sa numan sini nga kang tanan iyang tuhoy sa illegal nga droga. Pinagi karon niya sa pagpangayo sang listahan sa Philippine Drug Enforcement Agency, Philippine National Police, no, sa aton sini nga mga law enforcement agencies. Lakip na sila diri ang punto pagin sang kongresista nga ginapaklear niya ang syudad sa Iloilo sa bansag nga most shabulized city. Ti karon naghambal man ang kongresista nga sinya kung gusto nyo pwede taman may imbitar sa Mayor Jed Patrick Mabilog nga makapauli diri agad nga mausisa ta. Bukas man sa kay Mayor Jerry Treñas ang pagpauli diri kag pagclarify sa pangalan sa kanay alkalde. Looking forward man si Mayor Jerry Treñas sinya kung chimpo na man nga klarohon ni Jed ang iya sini nga pangalan, sinya why not? Puli siya diri. Sa aton sini nga mga kabombo para nga once and for all, maklarong iya sini nga pangalan. Nagapati ang mga supporter sa kanay alkalde nga inisya ang wala iya sang kahilabtanan or any involvement sa bahin karon sang illegal drugs. No? Hilabi pa nga titubtob sa Silimatinyon, why man sang may gindiga diri ang mabakod nga ebidensya, no, ngati ang anay alkalde imbulbado sa illegal drug proliferation or even protector siya sa illegal nga droga. Check na pala si Bombo Angel Tangel sa report, please come in. Ginpathag bil Bombo Cham sang Iloilo City Comelec office nga pwede sa gihapon magka-register online o kung makapa-reactivate sang i-account si Mayor Jed or former Mayor Jed Patrick Mabilog, apisar nga may ginapangatubang ini siya kaso Bombo Cham. Interview din sa Bombo Radio si Mr. Jonathan Saino, election assistant po sa nasambit nga opisina, naging pahayag nga kung gusto gid man plastar magboto sang anay alkalde para sa ginapaabot ating 2025 election, pwede gid siya mag-file sang reactivation Bombo Cham. Apisar nga ti ara siya sa sang pungsod. Kagati ang iban rin nga mga istorya just like disqualification,
kung mag-file siya sang COC o kung Certificate of Candidacy, wala man sang jurisdiction dili kundi ang bahin sa City Comelec Office Bombotsam. So kung ang plano diri ni former Mayor Mabilog magpa-reactivate lang din siya sa account niya, pwede gid ini siya matabo Bombotsam. Ngati kung para sa iya kuan lang abi nga mahamba lang ara di siya kung ari di siya nga botante sa bayan sa Iloilo City, pero sa gihapon nakadepende sa iya kung mag-boto ini siya for 2025 election. Kag ang voters registration nagapadayon ini siya kag magatakop tubtob September 30 subong nga tuig, last day ini siya sa bilog nga bukos nga Pilipinas Bombotsam. Kag bilang damdamo man ni siya gina-cater subong ang City Comelec Office, just like application sa mga bagong botante, application for reactivation, mga gusto magpasaylo sang area kung sidiin sila pwede kaboto. Sa gining application para sa reactivation, miari diri siya pila ka mga requirements man abi Bombotsam. Una diri, ang step 1 sa bahin sa Comelec Office, dapat ma-accomplish diri ang CES 1 form nga downloadable naman ini siya sa Comelec website. Pagkatapos, ang step 2 diri siya, i-prepare ang mga documentary requirements. Nga dapat i-scan mo ini siya pamaagi sa imong cellphone. Kumbaga, picturean mo diri Bombotsam, ano ang mga documentary requirements. Una, ining accomplished application sa CES1 na form, ang front at ang likod niya plus a valid ID. Tapos, ang step 3 diri is ipadala nimo ini siya sa email address sang local o kung ang local office of election officer diri sa bahin sang City Comelec Office abi sa bahin ni former Mayor Jed Patrick Mabilog. Tapos sulaton niya ang confirmation kag kung mag-amo ng plastada, i-contact ini siya pwede man via messenger sa Facebook page sang City Comelec Office. Dira siya i-online interview Bombotsam kag kung makapasa ini siya sa mga qualifications man abi for reactivation, bot silingon reactivated na ang iya account bilang botante diri sa bahin sa Iloilo City. Kag pasang man rin ni Mr. Saino nga ti sa bahin sang mga Marcoses, wala pa man ni sila kuno sang minabaton nga mga applications man abi, just like abi sa kining kaso man ni former Mayor Jed Patrick Mabilog, mabalaan lang ini siya after September 30 nga makakolekt na sang mga data sa tagsa ka mga opisina manabi Bombotsam sa mga nagkalain-lain abing area diri sa bahin sang Pungtod Pilipinas kag via online. Kay amo ng plastada Bombotsam nga kung makakolekt na ang data dira mabalaan kung sino ang nagpa-register. Kag hindi gaman diri kung minplastar man ni Mr. Saino ang mga requirements sang mga gusto abi magpadalagan o kung mag-file sang Certificate of Candidacy. Una, dapat registered voter, ikaduha diri Filipino citizen, kag ikatatlo abi hindi dual, kung wala nagakapot sang dual citizenship. Pang-apat diri dapat residente sa Iloilo City 1 year before sang eleksyon Bombotsam. Pamatian sa bala ang kabahin diri sa nga pagpahayag ni Mr. Jonathan Saino sa ngaton na interview. Yes, no, ang sa case ni former mayor, no, nga dapat ang naton ma-file siya sang application for reactivation para mabalik ang iyang record sa voters list. No, kag iban na nga kung ano man ang mga iban nga disqualification, so wala na to jurisdiction. Ang amo niya obrahon niya mabaton lang kami sang iya just in case nga mag-file sa sang iya COC. No, duwa ni ka punto ma-file sa sang iya reactivation nga mabuto lang siya or makandidate pagid siya. So, ang iyan ni reactivation, dapat makabuto siya kag pwede man siya makapa-elect. O pwede gid nga makapile sa sang application for reactivation. So, bali hindi mag-vary ang kaso niya, basta registered voter lang siya, sir? Oo, registered voter lang siya. So, whatever daya nga mga petition for cancellation sa ulihi pa na, dapat may mareklamo. Pwede man nga hindi siya magboto, basta ang iyang record niya, establish siya lang mag-inactive nga sa list of voters. Sir, because ongoing man ang registration, sir, may nakabakuan din nga mga Marcoses sa Iloilo City, naka-register as of this moment, nabi, sir? Until now, wala pa kita data nga nagsulod. Kung may propose kay bala na muna ang nambal ta bala, basi until August 30,
basi hindi sa man mabalaan kung may plano man sila, basi dito sila mapile sa Manila pero using ang ilang record diri sa Comelec sa Iloilo City. So pwede sila tong makapile sa Manila or anywhere any part of the Philippines no nga magfile sila pero ang ilang registration diri masulod sa Iloilo City. Therefore, kung ma-approve na registered voter na sila sa Iloilo City. After more or less madugang maano na siya kaya ang approval is October 15 eh. So mapinadala na sila sang record sa iba nga mga offices ng Comelec mga after last day din niya September 30. So naging nga requirements sa Comelec ang part no dapat registered voter ka. No, registered voter ka sang isa ka let's say sa Iloilo City kag dapat Filipino citizen ka. No, ang imo edad is 18 and above. No, hindi ka dual citizen, no? Amo na ang aton nga mga requirements. Kag resident ka sang Iloilo City 1 year before sang election as a candidate. So ang iya nga dapat obligaron bangod nga na deactivate siya, no? Na confirm na nato nga deactivated. Ang unahon nga obra niya sa part sang Comelec is to file ang application for reactivation. No? Kung whatever pa da ang mga disqualification, so hindi na naato, wala na to, hindi na to da. Bombat siyam na batian sang mga kabombo naton si Mr. Jonathan Saino, election assistant po sang City Comelec office. All right. Sa rehistro lang niya sa pag-reactivate, dira lang niya kutob ang jurisdiction sa Comelec, pero sa mga kaso anyway na niya jurisdiction pa yang Comelec, Bombo Angel, pero hasta sa no pa pwede makaparehistro how? September 30 sa man bombot siyam ang deadline sang City Comelec office. Kag sa pagkamatuod sa Sabado nga adlaw miari din silang do fundrad para makainganyo pagkipombot siyam sang amuni lang nga programa nila nga pwede ka makaregister kay nagakadto ni sila sa mga per district per area diri sa bahin sa Iloilo City para magkampanya. Biti ining fun run do paalinton sa mga pumuluyo nga do after sila isniara sila nga on-site satellite registration diri sa distrito sang Mandurriao sa isa ka mall na ti pwede makakadto mga kabombo naton starting 8 AM ini siya sa August 24 bombot siyam hasta 5 PM ining programa man sa City Comelec office na tiyan mo na gani sa mga kandidato just like the former Mayor Jet Patrick Mabilog never did man mag-decide ini siya bombot siyam nga mag-reactivate ng iyabing nga status bilang butante diri sa bahin sa Iloilo City. Deactivate lang bombot siyam depende man sa iya sa gihapon if 2025 mabote ini siya di pwede ini siya sa gihapon kag wala gani kuno sang jurisdiction ang City Comelec office nga istoryahan pa or opisaon ining mga pending nga kaso batok Cavite sa anay alkalde diri sa bahin sa Iloilo City, Bombocham. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radio, Bombo. Salamat gid Bombo Angel Tan sa imo sining follow-up report. Ang last day sang voters registration is September 30. First day sang filing of certificate of candidacy is October 1. Sa aton sining mga kabombo ti bantayan taning bulan sang Setyembre kay sa nasiling ko na kagaina we have this information nga bangod espesyal sa kay former Mayor Jet Patrick Mabilog ang bulan sang Setyembre mapauli ini siya. Espesyal kay bangod nga birthday niya. Kaging ang impormasyon gani naton daw diri pa siya kuno gani birthday. Sa aton sini nga mga kabombo. Sang nagwa ining mga cryptic post ni former Mayor Mabilog sa iya sining social media account, nagtingwa man ang Bombo Radio nga makalabot sa anay alkalde kag sa iya sini iyang tiayon sa kay Mrs. Marivic Mabilog. Ang nakareply as per information si Mrs. Marivic Mabilog kag ang reply niya si Jed lamang Kutanyo.
Sa aton sini nga mga kabumbo. Pero ti ang anay alkalde, tumtum sa sini nga mga tinyon, way pa man niya makasabatkid sa pamangkot sang Bombo Radio sa iya kung anong iya sini nga plano nung butsilingon sa mga cryptic post niya ni. May tuyo siya nga magpuli dire kag may tuyo bala siya para sa 2025 midterm elections. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ini man lipod sa ibalo sa mga kabumbo naton nga why na ni makabalik si former Mayor Jen Patrick Mabilog sa pungsod Pilipinas. Bangod nga ini siyang gininitan sang tsimpo ni former President Rodrigo Duterte. Kagamo man sadto banwa ang tsimpo nga ginbansagan nga Siabulay City ang syudad sa nga Iloilo. Kay suno sa presidente, protektor si former City Mayor Jen Patrick Mabilog sang drug lord. Kag ang proof nga made available sa public angot sa sining akusasyon amo ang mga picture laragway ni former Mayor Jen Patrick Mabilog kaupod sang mga personalidad nga naangot kag ginakusaran sa illegal siniiyang druga sa aton sini mga kabumbo. Ti kasubong man sa nangin balasihan sang mga akusasyon batok sa kay former Senator Leila de Lima, magluwas lang abi nga ti may mga testimonya batok iya sa senador or sa anay senador, but later on ginretract man ini nila bangod nga ini sila kuno ang ginpahog kag ginpressure sang previous administration. Pero sa kaso ni Mayor Jed or sa sitwasyon ni Mayor Jed rather, why niya naglabot sa punto nga may amo sini? Ang nangin balasihan lang iya ang laragway ni Mayor Jerry Trenia o ni former Mayor Jen Patrick Mabilog nga kaupod ang mga individual nga nangot sa illegal nga druga. Ang punto bala nga ang tawo nga luyag nga magpa-picture si mo kay alkalde ikaw sang syudad sang Iloilo. Butsilingon, drugista ka na dayon. Butsilingon, protektor ka na dayon. Tisa nga mo sa tuyang at simpo, hindi man lang kay si former Mayor Jen Patrick Mabilog ang may picture kaupod sa sining mga individual nga nangot sa illegal nga druga. May mga laragway man tong mga opisyales sa syudad sa Iloilo. Pero sa punto nga concrete evidence, way giniya sang may plastar, may madiga ang Duterte administration, even the Philippine Drug Enforcement Agency, the Philippine National Police, the National Bureau of Investigation, nga indeed directly involved as a protector ang anay alkalde. Same as with sa iban siniya nga mga punong barangay nga bangod sang kakulba sa ila sini nga kabuhi, bisan wala man sang mabakod sini nga ebidensya nga nagapahayag imbulbado sila sa anuman nga sa isang aktibidades angot sa illegal nga druga, pero ginbati-bati ang publiko sa masami nga pagngalan or pagwaragwag sa ila sini nga pangalan, paghinambit sa ila sini nga pangalan. Tiyang iban sini banwagin pili na lang nga magpanago. Kay hindi na nila luyag pa nga matabo. Kag mangin kapalaran man ang nangin kapalaran sang iban sini nga tawo.
ang aton sini nga mga opisyales naga-welcome gid sa kay former City Mayor John Patrick Mabilog nga kung mapuli gid man siya kag klaruhon niya iya sini nga pangalan kung si Mayor Jerry Treñas pa siya ti kung simpo na gid man ti puli diri si Jed kung si Congresswoman Jan Barunda pa siya ti pwede taman maimbitar si Jed para nga maka pahayag siya diri sa Quadcom. Siguro sa iban sini naton iya nga pagpangalagad, we will try the line of Congresswoman Jan Barunda. Kung nakasumiter na gid man bala sa iya ang mga law enforcement agencies naton such as the Philippine Drug Enforcement Agency, Philippine National Police, kag iban pa sang at least or top 50 top 50 cities sa pungsod Pilipinas. Lakip na sinadri mga pangalan man sang mga government official nga yara sa ila sini nga listahan. Sa aton sini nga mga kabombo. Imang kutunta ko naka-provide na gid man naton sini mga law enforcement agencies kaysang nagligad to pag pangusisa ni Congresswoman Jan Barunda, why sa may ma-provide tong PNP ang PIDEA? Ilang taon naton banwa kung anong mangin rason sini sa pilang kadlaw kung magdigahay na gidman sang tagsa-tagsa sini ka baraha para nga mahibaluan ta kung bala matuod ang mga akusasyon o kung ginakusaran lang ining mga personalidad, partikularmente ang anay alkalde sang syudad kag nadalahig ang bug-os ke syudad sang Iloilo bangod gid lamang iya sa dumot man sang previous administration. Kaya nga basa kung sang kilala ko ti amo na bla lisensya to nga mapatigayon sang rally sa Plaza Lapas pinatyan kasuga mo ti kunti hinanting siya. 25 minutos na kaligad sa takna sining alaw na. Pagbalik nato na Banwa Patrol Vehicle, Light Transport Vehicle kag iban pa nga kagamitan gin turnover sa nagkalain sila nga Police Provincial Office diri iya sa Police Regional Office sa SIGS. Balikan tayo ni matapos ang bilang importante nga mga panumdumor. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for August 18 to 24, 2024. Sa sining nga ika-4 nga Sabado sa bulan, the Retro Band is scheduled to delight you sa ilang great selection of oldie-goldie songs sa concert at the plaza. Manginiinyo, umpisa alas 6 ng gabi sa Agosto 24, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Agosto 25, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, pangayoon naton sa Ginoo nga padayon kitang hatagan sang kaalam kung paano malampuwasan ang mga challenges ang ginapaabot nga weather abnormality nga amo ang La Nina.
plus wala di Iloilo. We remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gwa sang inyong nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga limpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o konsarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bag-o kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura. Hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura sa sulod sang 2 ka oras. Ibutang gilayon sa refrigerator ang luto nga pagkaon kag mga pagkaon nga madasig mapanos. Ipabilin nga mainit o kung masobra sa temperatura nga 60 degrees Celsius ang luto nga pagkaon, bago ini ihanda sa imo pamilya. Hindi pagtaguon sa madugay ang pagkaon, mangin sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang una nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang o kung sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon
uko ng art. Iloilo, Philippine Standard Time, 31 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na balik na diri karon sa pagpangalagad sa Bombo Anay Zonto. Sa gyapon ko po nimo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa aton sining mga kabomboy, check ta si Bombo Hana Andasa, patrol vehicle, light transport vehicle, kag iban pa nga kagamitan gin turnover sa nagkalain sining police sa provincial office sang region. Muna tawag nila region Regional Office, Police Regional Office 6. Now, isa man ini sa mag-boost sa makabig naton iya pag-responde kag pagpangalagad sa ngaton sini kapulisan. Siya kanina nagambal to nga dapat within 3 minutes makaresponde aton kapulisan na. Si Chief P. Marbil, no? Si Chief P. Marbil. Pero tikon may mga VIP, di nga Jess makaresponde kamo. Pero sabi kagapon be, ara mga VIP be, di nga Jess makaresponde kamo ka 3 minutos man. Sa traffic pa lang, di laban-laban, wag tang na Anyway, sa aton sini nga mga kabombo, check ta si Bombo Hana Andasa. Han, sa report, please come in. Ginpatigayon sa buong adlaw ang blessing kag turnover sang ining mga Philippine National Police issued equipment kag iban pa nga mga Congress initiated changes adjustment nga funds in 2023 ang sa ining sa Police Regional Office 6 lakip man sa mga equipment nga turnover amo ang light transport vehicle 3 ka unit, 5 ka unit sang patrol jeep, 31 ka unit sang dirt bike kag 203 kabilog nga mga goma bombocham kag lakip naman diri ang 5,000 kabilog nga drug testing kit. Ang pinakadamo naman diri nga nakabaton nga Police Provincial Office kay diri subong sa ining blessing kag turnover nang dinapit nga bisita ang mga nagkakalain-lain nga city and provincial directors kaangay nila mang sang Antique Police Provincial Office, Iloilo City Police Office kag Iloilo Police Provincial Office. Kag diri man sa mga ginpanghatagan sa ining mga bag-ong kagamitan ang may pinakadamo diri nga nakuha amo ang Antique Police Provincial Office. Pumalin iya sa national headquarters ining 2 ka units sang brand new van, 3 ka units sang heavy motorcycle, 2 ka units sang dirt bike, 22 ka unit man sang spy camera, 16 ka units sang desktop computer, kag 13 ka units sang laptop, kag may wifi man, may night vision goggles, solar panel, drone cameras, DSLR camera, video camera, kag multimedia projector iya bombocham. Diri man sa pahayag ni Police Brigadier General Jack Wangki, Director sa Police Regional Office 6 sa iyang speechman subong nga aga ti ang ining mga equipment nga makabulig nga mangin matawhay kag madasig ang pagresponde sang paghatag man sang mga services sa mga pumuluyo. Diri gin-highlight man diri ni Police Brigadier General Jack Wangki nga ini mga equipment naghalin ini sa taxes sang mga taho kung sa diin nga dapat ibalik man sa mga taho ang paghatag sang serbisyo nga nagakaangay kag nagakadapat sa ilaman iya bombocham. Diri man ginambag nga diri nga pera ng taong bayan and let's use them judiciously ang ining mga ginpanghatag nga makagamitan kaangay na lamang sa mga patrol unit ini bombocham. Diri gin example niya ang goma nga gipanghatag at may 203 ka units sang ining 203 ka bilog nga mga goma sang patrol ti dapat islan ang mga madaan nga mga goma sang mga patrol car man sang mga kapulisan nga ti kaangay na lamang sa pag-ilis sang ining goma nga ti dapat hindi lang isa ang iislan kundi apat dapat ang iilis diri bangod good man nga ti maka-effective may kag manami ang pagdalagan kag balasig ang police patrol kung when it comes magresponde iya sa mga emerhensya man niya bombocham. Di ba nakapamatian naton ang ining pahayag ni Police Brigadier General Jack Wangki. We could really propel change in progress sa ating bansa. And I know these efforts are all aligned to it. No? Yung pagbibigay sa atin ng equipage, pagbibigay sa atin ng mga training, pag-continue, pag-enhance ng ating mga capability. No? So these are all aligned with the program of our President, the Bagong Pilipinas. But on our part, let us just be reminded, ito mga binibigay sa atin, these are equipage or these are equipment that would help us in making our job easier or probably
so that we could enhance the delivery of services to the people. But bottom line here is we must always remember itong mga ito ay binigay sa atin coming from the taxes of the government, coming from the taxes of the people, I mean. So, ang expectation sa atin, sila ang bumili dito, dapat ibalik natin yung tamang serbisyo para sa kanila. Di ba? So, isipin nyo lagi, no? Pag ginagamit nyo itong mga equipage na ito in the pursuit of your job, isipin natin na ito ay pera ng taong bayan. Kaya dapat ayusin natin. Okay? Yung message natin lagi, pag may mga ganitong mga turnover ng mga equipage, ang lagi nating sinasabi is let us use them judiciously. No? True enough. Yung pag bibigyan natin ng gulong, pag sinabing gamitin natin ng tama, gamitin naman natin ng kukote natin. Yung pagpapalit natin ng gulong, dapat 4 yan. Hindi yung isa lang ang papalitan mo kung ano yung luma. Diba? Para at least ma-maintain natin yung efficiency talaga ng ating patrol car kung paano tumakbo. Okay? So, hindi ko mo, kaya binibilang ko, mayroon pang 15 na kuwan dyan 15 na issuance. Mukhang mali yata. Dapat always divided by 4 yan. So, kung 12, 16, 20, dapat gano'n yung issuance ng gulong. Para kung magpalit kayo ng gulong, buo yan, 4 dapat. Dahil pagka pinalitan mo lang yung isa, hindi na maganda yung takbo. Dahil hindi maganda yung di ba? So, ayusin natin ng maigi itong mga binigay ng taong bayan sa atin para tumulong sa pagganap ng ating trabaho para maayos natin at makapagbigay tayo ng magandang serbisyo sa taong bayan. Nabatian diri mo ang pahayag sa Direktor sa Police Regional Office 6 Police Brigadier General Jack Wangki ug iniman kaangot man sa bagogid lamang again pagwa man nga statement ni Philippine National Police Chief Romel Marbel nga ang pag-respond lang sa 911 emergency calls na dapat within 3 minutes makaresponde na ang mga kapulisan. Tigin nalaman naton diri sa pamangkot man kay Police Brigadier General Jack Wangki if it's achievable bala ang ining 3 minutes nga pag-respond diri sa pahayag man ni Police Brigadier General Jack Wangki nga achievable lamang sa mga highly urbanized city, di mga city police office gid laban-laban diri ang require nga dapat makaresponde ang mga kapulisan within 3 minutes apang ti kung in consideration naman diri iyang example diri sa Iloilo City Police Office nga ti masyado ka traffic nga ti ginatistingan lang ya kon try gid sa kapulisan nga malabot ang 3 to 5 minutes ti amo na gani nga sa pahayag o kon sa pag-intindi pa lang nga tama ka traffic diri sa syudad daw hindi gid malabot ang ini nga tulod man nga 3 minutes nga pag o kon 3 minutes nga pagresponde sa 911 emergency calls. Amo na rin isa sa mga ginalantaw man nga concern nga daw hindi iya malabot ang 3 minutes sa pag or 3 minutes ka respond time kay or response time kay traffic diri sa syudad mumbuhana pero may mga motorsiklo man, may mga single man nga motorsiklo nga ginhatag sa kapulisan da. Amo gani man pamotsyam nga ti madamo ang inigin panghatag man nga mga single motorcycle ang panghatag diri sa mga kaangan nila mang sa mga city police office kag police provincial office nga ti mismo man gani iban diri nga mga provincial director ti daw kung malayo ba lang area daw medyo madugayan pero apang with the help sa single motorcycle tinguhaan gid sa mga kapulisan nga ti malabot ang ini nga 3-minute response time sa ining 911 emergency calls man sa ila. All right. Ini si Bombo Hana Joy Mendoza Andasa para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Hana Andasa sa imo siniiyang follow-up report. No? Tikon amo sini Banwa nga ang aton sini nga gobyerno nagasuporta gid sa aton sini kapulisan agud iya nga mapasiguro ang law and order. Nagasupply sa mga nagkalain-lain sini nga equipment para nga mas mangin maayo ang ila sini nga pagtungod sa ila sini nga responsibilidad kag katungdanan bilang tagpangapin sang mga ginapigos
kag mag-serbisyo kag magproteher sa ikayo sang isa iya ka individual, tagsa ka individual. Ti kabay pangalauman naton nga mas mangin maayo ang performance ang aton sining kapulisan bangod man sa sining padayon nga pagsuporta sang gobyerno pinagi karon sa paghatag sa ila sang mga nagakinahanglan sino mga kinahanglanon nga mga equipment sa ilaman siniya nga mga day-to-day responsibilities. 42 minutos sa nakaligad sa takna sining alauna. Standby sa kay Bombo Jomar Villa. Isa ka makabig naton cosmetic surgeon ang gindakop sang National Bureau of Investigation Regional Office 6. Bangod nga ti ini siya ang wala sang nagakaigo sining dokumento kag lisensya abi nga mag-perform sang anuman siniya nga mga sahi sang cosmetic surgery, no? Katulad na lamang abi nga ti kunang imo siniya nga ilong pakpakan lang bumumi lagay mga bata nga kurapa karon di do do sakit na gid katama, no? Kunang imo abi ilong medyo pakpakan, ti pwede mo na mapa-enhance pinagi sa sining mga cosmetic surgeon, no? Sa aton sining mga kabumbo. Kung gusto mo yang ang imo sining lips, bibig mo layo pa, matalupangdan ka na nga, wow, pouting lips, gano nagabuslong na ganaan, pwede na sa ila. Sa aton sining mga kabumbo. Kung ang kortes ang imo siningaguya do katulad sang cartoon karakter nga si SpongeBob, square, ti pwede mo ba na mapa-enhance na sa sining mga cosmetic surgeon? Pero ining nasambitan nga procedure ang nagapatigayon sini Banwa dapat lisensyado kag may kaugalingon sini nga klinika nga ti mapasiguro iya Banwa nga sterile ang mga ginagamit sini nga pagkabutang or ang iban sini gani bumbumel, do ang ila sini nga supat do malatsa mo berabe, no? Do tsokolate, no? Ti gusto nila ya ang ila sini supat do mangin ano pagin mo? Do mangin rabanos. Nga maputi-puti gid kagang iban sini ti bangod man sa impluwensya sang mga Korean nga glass skin. Subong iya mo bumel kung oily ang imo sini nga guyaway ka na ya ginakadawa na. Ginadayaw ka pa kay mababaw ga ining-ining guyaya glass skin na. Sa aton sini makabumbo. Miara man sa mga nagapang inject sang pampaputi. Pero ining gindakop sang NBI, tiway siya sang dokumento nga idigaw para nga pamatud-an nga lisensyado sa nga mag-perform sa mga kasubong sini nga pang-enhance sa kung ano dira ang diskonforme sa isa iya ka individual sa iya sini nga itsura. Check ta bala si Bombo Jomar Villa. Jom, sa report please come in. Na atigayon nga maresto sa National Bureau of Investigation Region 6 ang isa ka nagapakuno-kuno doktor kag nagapatigayon sa beauty enhancement, no? Ang isa diri sa iya sini nga function nga nagapang inject ini siya bumbutsam para nga magnami agi mo sini nga supat, no? So sa pagpakigangot sa Bombo Radio kay NBI Region 6 Special Investigator Aris Banyares, iadrigin payag nga ang subject amo si certain Dr. Jessel Salazar, no? Amo ni ang
iya siding nga pangalan nga gina-introduce sa Pubuloyo sa iya siding nga mga customer kag ini siya nagpakilalaman owner sang the aesthetic authority no nga ti ang ining iya siding karon nga opisina ako din clinic ang napahamtan diri sa area sang city proper no. So sunod diri sa natungdan natigayon nila ning maresto bangod nga una bes nga may ara sang informant nga naghatag sang information no sa bahin sang NBI Region 6 nga may mga kung may nagapatigayon sang illegal practice nga naga-perform no sa beauty enhancement treatment. So gin-validate sang NBI Region 6 kag gin-check kung bala may PRC license nga certified physician pero ay sang record bumbutsam so dito nga nagapatigayon sang onati surveillance kung balati nag-exist it man ina siyang clinic at the same time nagpadala sila sang NBI undercover agent kung sa dito nagpakuno-kuno ini siya nga customer no kag ini siya ang nag-avail sang serbisyo sa sinasambit karon nga nagpakuno-kuno diri nga doktor bumutsam. So nang transaction sang undercover agent amo ni siya ang 7,000 pesos no nga malor sang sining serbisyo kung sa dente sa City Mill dara na di ang gluta treatment no sa 7 ka sesyon diri bumutsam to the package deal sagli. Kung sa time mismo sa pagkabalo kong gluta treatment na do familiar ka na sa ginadextro sa Bombo Jomar nga mga pasyente sa ospital? Nando dira na ginapaagi sa imo sini nga kaugatan ang amo sina yang sahi isang kung ano man tawag nila ang gluta treatment na no kaputi na yun imo sina nga panit kung eksakto ang pagpatigayon kung magkanto ka sa mga lihitimo siniya nga mga beauty enhancement center abi or clinic or kung ano man na tawag nila. Amo na ang serbisyo diri no nga ginabel sang undercover agent sang NBI 6 Bumbutsam. No, laban-laban siguro ang undercover agent nila ni do gusto man siguro nga ti maplupugis pantanit na No, kay tikon puti ni hindi naman siguro magpagluta pa. So amo to no sang nagpatigayon suno kay special investigator Banyares risky man sa ila sining part sa undercover agent kay man nag-rogid siya no avail gid sang aktual kung paano nga nagpatigayon to sang injection hasta nga natapos to ang first session bumutsam agod gid lamang nga ti ma-justify nila nga may ara nagkakatabo nga pag patigayon sang injection dra no agod nga ti lamang nga tuman ang ilang nasambit karon yang serbisyo asang siding nagapakuno-kuno doktor bumutsam ti dito after sina dito na nga proceed kag nag-declare nga arestado ang nasambit diri karon nga subject tigin usisa no ginusisa mismo sa NBI kung balati paano ya ma-justify nga maikasaragi ni nga magpatigayon sa beauty enhancement o kung pag-inject sa iya sining nga mga customer sa sining mga glutatayon bumbutsam ti waisag may ginpakita nga dokumento kung sa dinti nagapatimaan gid lamang nga information sa NBI ang insakto kag ini siya ang gilayon nga gin aresto ano sambit karon nga individual no. So magluwas sa gluta treatment may mga gina-offer pagid ni siya no nga mga serbisyo man kasubong sining bat injection diri bumutsam no sa imo sining ratrasan bla siguro tis iba ni amon ni kun bat enhancement bat enhancement bat enhancement kon use pang imo nga lebu ti
dapat imo sini nga patublukan sang butt enhancement. Kito attractive gid man siguro, no, kung may shape, no. Ti inaiya mga padali or kung gusto mo may insigida sini nga epekto, makita mo dayon. Ti diri ka sa mga naga-perform ni pero sa lihiti mo. Pero kung gusto mo o kung ambal ba nila nga trust the process sa aton sin makabumbuti, pwede mo man na mapagi sa exercise? Oo. Anong posisyon ka exercise, be? Ti squat. Pwede na. Oh. Pwede na mo Jomar. Ako naga-squat ako. Galing kaya nga ako na be. Ang ako niya nga dumbbell man lang ginagamit ko Bumbu Jomar mo. Pero ang dumbbell ko mag-an. O tapos gabi lang ko yan nagagamit sang dumbbell ko. Bumbu Jomar, si Sir mo dyan, amo man na iyan nagamit. Galing ito, subong doon naguntat siya. Oh. Doon na siya, why na siya nagpadayon. Why na siya nagpadayon? Pero ako, sige-sige pa yan, gabi-gabi pa. Galing yung gadako sa kundo, hindi butkon. Ano ba yun? Chan? Kaya ginadambil ko, baso. Ang lang tayo, paano ka mapa-Barbie arm? Barbie arm? May ara man ha? May procedure nga Barbie arm? Daway lang na-mention, pero basi posible may araman kay halos tanan dalaya Ang na-mention pagidring nga magluwas to sa bat treatment or injection, may araman sila ni no slip. No slip. Ni amo na ambal ko kung ang mga nagapano slip ni mga pakpaka ng ila sining ilong bla. Grabe man pakpakan gidya. Ti papilion ka, munuhon ka nga baw Bumbu Jomar. Ano man ang klase nga ilong imo man? Kurapa o kon baw Bumbu Jomar. Ano man ang ilong mo man pakpakan? Pili ka drabe sa DNB ang gusto mo. Tido, kudo mas mayo na lang pakpakan. Yan! Amo na gani nga pakpakan na lang gigamit ko. Kayo makaba ko ang kurapa. Do kapatal, gid istorya. Amo na, no? At isang una, sa mga katigulangan, ang balansam na nila nga kung naga, pagbugta mo, pulpis ga, lang ilong mo, kay mataas. Nagtaas, gid man? Ambot lang. So, patsagan ko, doon naga-nubo doon naga-ulpok. Doon nadugangan. Nadagangan, no? So, amo na, no? Tipa no slip kada. Siguro, ang isa din, rhinoplasty, do isa mo lang sila. No shape, kag paislan mong size. Ang rhinoplasty, na do ginadugangan na di sang cartilage or do tulan, di ko bisiling pero do diri na sa nose bridge mo gawa, ginabutang, para nga magbalansyado, bala? Bumbu Jomar, ang imo sining ilong nga mag taas, no? Kumbaga pa do may kung sano pa do may alagyan bla. Kay bla mo may ara iya sang wala sang nose bridge mo. Why sang nose bridge? May mga tao nga wala sang nose bridge. So muna nga nagaparinoplasty do may nose bridge, tapos para nga do ano mo dobla do mapagwa mo gid ang pointed sinini mo nga babaw sa ilong mo nga do mo sinang gwa niya. Roger, dati mga ilong man niya rin kisay kapon mo doon titulan, no? Amo na galing nga way ko yung ginapahikap ang ilong ko, Joms. Nga man? Hindi lang yung paghikapa, Ano na, no? Ang in-mention dire, kapos pa yari man sila gali acne scar laser. Sa una yan, damo pa kita gamiton nga mga habon, mga cleansing materials no? Sa aton sila nga supat. Ariya, do laser. Ang pinakasikat gini nga gapanami kuno kutis, iya ka insect sa una? Ano? Balaan ka din, Tita Renzo. Tintan 2. Ang laser sa ginagamit, amo masakit-sakit man kuno agi ya, pero tido agi bala siguro
Para paano nga matinloan ang imo sining nga guya. Ano na siya? Bali, ang scar balasang bow scar. Ang scar balasang inagyan sang tawag siya ni isang imo sining nga punggod. Kay di bala sang una sang nagahinupang ang isa iya ka tawo ginatubuan ginasang punggod kung kisa makita mo na iya past time sang iban sining nga naginupang ginapusa nila ilang sining nga punggod. That is why gambala mga katigulangan nga hindi pagpusa ang punggod mo pabay ilang da kay kung hamtong ka na hinulsulan mo gid. Madula man ako makaedad ka na 18 tiya mo na pero ang iba niya sus Maria kagusip do hasta subong gahinupang lang yapon kay may mga punggod yapon. Kaya mo na gani kung nambali sa una kung may punggod ka kung doon may crush ka pero do di man siguro daw mo na kay Ragoy. Amo na galinga kung isa do may kita ko may puro punggod ka siguro may crush ka pa mong Jumaray. Di kun sa sagwata dan kisa yabok na ga form. Ti anong imo siniya nga ano ganinang tawag bububen sa mga girls bumbusol ano ganinang tawag nga before ka bla magtulog. Anong imo skincare? Skincare mo. Ano? Skincare doon sa pamilya, no? Baka nga skincare, anong ginahimo mo sa imo sining supat, sa imo panit, o sa imo sining guya para nga mapasiguro mo nga before ka magtulog, germ-free siya, kung ano man dira. Pero may tip ko sa mga kabumbot, Di na ko magpapalibog. Dr. Wong Sulfur Soap. Tiyo, pidigin. Oo. Ang putos siya sina, hindi mo paghaboy, pwede mo magamit. Sunod mo sobre. Pag sunod mo sa sobre, butangan mo sang title nga swerte sa palengke promo ng Bombo Radio at Star FM 2024. I-care off mo sa Mapa Street, Sudad sa Iloilo, Bombo Radio Iloilo. Butangan mo week number 6 kita subong. Pirmahan, butangan mo contact number, ihulog sa Dropbox. May chance abag daw 5,000 pesos, Joms. Manami, pasupat mo. Mga baka tigulang sa unang panghamoy ka kuno ka kinilis kat ni ka ang data daanan na iya. Tanan nga girok to sa hulo mo. Una ko mo kinilis kuno ni ang ipanghamoy mo kapag dumanami supat mo mutla kun gin man. Laban-laban gid. Si mga Jomar nga dama sinulundo ni sa mga katigulangon. Laban-laban, Joms. Pinangilamos mo gintong kinilis mo. Salo mo gito ang giro car si 10. Giro car 64. Ang isa ni ka last amo ning pinakulihin ning offer ang filler for lips. Do gina-restore ko na siya kag do ginapanami pagid ang lips mo bumbutsam. Filler sa lips filler do mo sina. Amo na lang ano ginapabulto nilang imo sini nga bibig bala Joms? Ginapabulto, no? Pouting lips kaya bala permi? Ang iban sini nga lips do husay kay do may do naga-kuret-kuret kun imuon mo ni ang filler lips ti basi ko manami pagid kay mo ning isa sa offer. In short ang kissable lips. Ang himo sini karon nga resulta kung mag-abil ka sa sining do hindi ko familiar sa kissable Joms do hindi ko familiar sa kissable lips katulad ikaangay kay sino nga lips abe para ka do picture out ko lang bala send ko lang ay di ihambal gid send mo ko kaangay kay sino nga mga lips abe Joms example gid ado ko may nakita example why ka pa may nakita why pa basi ko ba nakita kada? Siyo di punggol yan. Mga maamo sini nga lips Joms kung magamuamo na hindi na. Balik lang to sa jaktong ako na. Ano na kuya? Ano na gani? Kung tinto na kuya? Tiya mo na, no? Ang gin-reiterate man din sa imbiyan at hindi man niya bawal kagway man na ginadumilian ang pag-abil sa sinig mga product ako din yung mga serbisyo as long as katikon tano nga ma-assure
kag hindi sa ulihib la legit ina siya kag hindi sa ulihib nga maginursol ang ining mga customer. Ari lang report ng confirmation kay Special Investigator Region 6 Aris Banyares sa pagangutan sa Bombo Radio. Ato ni operation regarding sa kaso lang violation ng ato na Medical Act of 1959, ng illegal practice of medicine. Wherein ang aton ding subject, a certain Giselle Fabregar Salazar. Amo nang iyang name sang single pa no. But amo na ang ginausarya sa iyang title, no. Dr. Giselle Salazar. Bali siya ni ang owner, founder sa isa ka aesthetic clinic, amo ni ang Aesthetics Authority. Dito siya situate? Situated ang iyang clinic dira sa may Halandoni Street, Iloilo City. Okay. Dira sa may lapit sa may ground floor sa may San Agustin area, may building na Dr. Henry Chusoy. So sa ground floor ara da iyang clinic. So paano na kayo ng operation? Ta sir, una may nagreklamo sa inyong customer or ano? May ara kami informant, may nakakuha kami sa isa information regarding sang illegal medical practice ni Dr. Giselle Salazar nga nag-perform siya sang aesthetic cosmetic mga beauty enhancement treatment. So it so happened na when we validate ang iya authority sa PRC, wala siya dali sang PRC license as a certified physician. Kag wala man siyang certificate of registration coming from the medical examiners board, no? At the same time, wala man sa sang professional tax receipt, PTR. So ito nagkanda mo yung operation? So nagkanda kami sa entrapment operation, knowing the fact na hindi siya isa ka licensed medical practitioner. So bali sir, may padala pa mo nga personnel dito nga puno-puno anay nga tido mga sa avail sa serbisyo? Yes, nagkanda kami sang priorly nagkanda kami sang surveillance operation. Okay. And then after na establish namon nga actively cooperate di man sila, nagpadala kami sang aton nga NBI undercover sa isa ka pusher client nga nagpakuno-kuno nga pasyente. Pilang transaction sir? So nag-avail siya, no? Nag-avail kami sang iyang glutadrip nga procedure sa kantidad nga 7,000, no? Equivalent to 7 sessions kuno. Okay. So isa ka isang session do man for 7 sessions ang 7,000. Okay. So anong assurance ka 7,000 mano ka maputi So amo na kuno ti ang glutadrip simple kay pa-beauty man enhancement puti sa mga babae. And so amo sa to pagtapos nagpa-procedure ang amon nga gituro kay gino nag-inject siya. Pa-inject yes na consummate daw ang pag-inject sang substansya nga ginaturok, no? So risk go magalit sa parts ng among pusher, and yet we have to do that because para ma-establish nga she's actually in the act of the injection gid bala. Okay? So dito kami dayon nga nagasulod already sa sulod sa clinic, and then we conduct the interview. That ay may mga customer man siya nga iban sir? May ara siya sa mga customers dito nga nagahulat. Okay. So bali isa lang siya sa sulod nga pangamot or may mga assistant pa? During that time siya lang mag-isa, siya personally ang inject. So ginaturukan gid sir ang lawas? Yes, bali kumbaga may ginatakot, ginasulod nila sa simple sa kamot sang as arms sang sang pasyente. May dumay cutter ni siya gayon. And then ginapasulod ang bulong. So bali na daho after sang pagturok, nagdaho sang kwarta? Nagbayad kami anay. Nagbayad usa kami mark money, gibayad sa cashier, nag-issue sila resibo. And then nag-proceed ang amon nga pusher sa treatment room nila. Kag dito gintandak ang glutadrip procedure. Kag dito man namon na abtan si Dr. Salazar, Giselle Salazar. Kag inyong agent ara man sa loob. Kag ara man Okay. Amo na pinakanubo nila nga presyo sir or may iban pa gid nga mga service? May ara sila mga other services na gina-offer, no? May mga botox, may mga alak kagid sa mga nose lift, no? May alak kagid sila sa mga Jobs?
Si NBI Region 6 Special Investigator Banyares. Alright. So, kung damo iya customer, base kung may insindigin man sa sining nasambit karon niya nga mga treatment o galing, ang problema lang kay wala siya sang lisensya. So kung wala sang lisensya, ti malpractice ning gwa niya or illegal sini iya nga pag hikutar sa mga kasubong sini nga treatment Bubo Jomar. So managadi ang din agin na explicar sa NBI nga away siya sa dokumento kung paano nga ma-justify nga ti may ano siya no, may capability na sa pagpatikayon sa sina karon nga mga bulaton. Sa kapabilidad may kapabilidad siya, ang iya lang sini nga problema legalidad. Yes, no, sa corrected legalidad na mga dokumento lang ang gipakita sa iya. Yes. Sa nga NBI Region 6. Actually, hindi lang ni first time, no? Ligad may ara, manis may mulo. Doon say mani, no? Say mani nga sila nga proseso, galing tiyan to ya, natukipan to kay may mga nagreklamo, ariya, way pasag man nagreklamo. At yan ba sa NBI, hindi na pagulat to, may ara pa magreklamo, hasta nga magkaran-karan. So, dapat stop ng tiprano, kag kung paano nga ma-address yung concern. So tagaan ni sang itulpangod sang nasambit nga ataltapan sa gobyerno. All right. Inis si Bumo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radio. Bombo. Salamat gid na Bombo Jomar Villa. Mula po sa ko sa tiyempo diri sa pagpalayagta, standby na kamo sa kapon lamang program ko po naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombo Chama Blanco Vergabilin sa imo sa manayay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo, Ora. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for August 18 to 24, 2024. Sa sining nga ika-4 nga Sabado sang bulan, the Retro Band is scheduled to delight you sa ilang great selection of oldie-goldie songs sa concert at the plaza. Manginiinyo, umpisa alas 6 ng gabi sa Agosto 24, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Agosto 25, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, pangayoon naton sa Ginoo nga padayon kitang hatagan sang kaalam kung paano malampuwasan ang mga challenges ang ginapaabot nga weather abnormality nga amo ang La Nina. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon.
Ang pinakaunang international bank sa luwas ng Manila ginbuksan sa Iloilo sadtong 1883. Iniamo ang Hong Kong and Shanghai Banking Corporation o kun HSBC. Tuig 1875 sang una nagbukas ang branch sa bangko sa Binondo, Manila. Kag April 2, 1883 sang nabuksan ang una nga sangay sini sa Iloilo. Una nga nagtanyag ang bangko sa mga financial services nga nagpasanyog pa sa industriya sang kalamay sa pungsod. Kag sang ulihin nag-finance man ini sa pagtukod sa mga railways. Naghatag man ini sang ayuda sa mga negosyante ng Ilonggo nga sulod sa import kag export industry. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga panumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Kagasto gid bila sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits, amo man ang imo bulanan nga take home pay agud nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang indi gid pagkaon-kaon sagwa. Apisar nga naandan mo na nga naga-take out ikaw 4 ka beses kada semana. Sa malipot nga pulong, himo ka sang budget nga nagasanto man sa imo nga lifestyle kag spending habits. Dapat nga himuon mo man nga inspirasyon ang imo budget para makaangkon ikaw sang bag-o nga mga hobby, kaangay abis sang pagluto sa sulod sang balay. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agud nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone.
emergency light kagiban pa nga mga device bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Ang pinakadumaan na nga international business organization sa Pilipinas amo ang Iloilo International Chamber of Commerce nga gintukod sang Ilonggo nga si Don Esteban de la Rama sadtong 1924. Si de la Rama nagserbi nga general sang panahon sang Philippine Revolution kag nangin senador sang pungsod halin sang 1941 tubtob 1947. Sang 1923 gintukod ni de la Rama ang Panay Electric Company. Magluwas sa interes sa industriya sang kalamay kag kuryente, gintukod man sang ila kompanya ang De La Rama Steamship Company Incorporated sa Iloilo nga mo ang nagbiyahe sa Iloilo kag Negros. Ang duwa sini ka barko nga Don Esteban kag Don Isidro ang ginpasad pa sang Frederick Krupp Germania Shipyard sa Kiel sadtong 1939 kag gingamit bilang troop transport para sa US Armed Forces sa Pacific Theater sang World War II. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ining mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imulawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga ulobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon. Maayong hapon gid sa inyo tanan mga kabombo. It's a beautiful Thursday. We are blessed with rain today pero hindi man siya continuous, no? So okay lang gid, kanami lang gid sa atong nga panahon. How are you today? What is the state of your heart and mind sa subong nga adlaw? Are you worried? Well, mga kabombo, worry will not change the future. You remember that. But worry will only rob you of the beauty and the joy of the present. Kanami, no? So why worry? It will not help you at all. What will help you and ina palang makahatag sa imo sang nami nga feelings, kag makahatag sa imo sang positivity is to do good things in life, like sharing with us your story diri sa kahapon lamang program. Yes, to cathartic ginaya katama, no? Kakathartic nga hilimuon yan lang mapagwa mo da, no? What's inside of you, especially kung medyo mabulubugat pero mas manami pagid kung mga happy ended nga mga stories ang inyong i-share diri sa aton. So, hindi na pagpadugaya pa kung may ara ka mo dira mga beautiful stories paki-share sa
kahapon lamang program, i-email nyo sa bombo_iloilo at bomboradio.info or isulat lang sa gihapon and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Why pa ako nakapakilala, but I hope hearing just the voice, no? Kilala nyo na ako. This is Tita Regine and this is KLP. Welcome mga kabombo. Here's our song para sa inyo sa Sininga Hapon from Cookie Zamora. Ikaw na kaya. Welcome sa kahapon lamang program. Natin maiwasan na magmahal na lang bigla. Puso ay sunod-sunuran lamang sa kanyang koba. Sa hindi malamang dahilan, siya'y merong nakita. At sa isang ngiti lang ay lahat nagbago na. Minsan ang isang simpleng ngiti ay mayroong saya. Isang tapat na hangarin at pangakong dakila. Hindi man ito pinapansin, minsa'y babalikan ka. At nang biglang tumigil ang lahat, ika'y papasya. Well, ikaw na kaya ang next letter sender ko or most probably next winner ko diri sa KLP. Basi ikaw na gid man, no? So, una nga himuon, share your story. Alam nyo na yan kung anong inyong gagawin. Kung hindi pa, email sa bombo_iloilo at bomboradio.info or ipadala ang inyong istorya ang ginsulat sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Let's go straight sa ating kalingawan for today. Unang sulat is from Toto, sang Iloilo. Dear Tita Regine.
Good afternoon, Tita Regine. Toto here, sang Iloilo, a former seafarer now working in an office in the United States. Hindi lang pagbasaha, ari diri ang akon nga real name. Pareho sang iban, may pinagdaanan man ako sa kabuhi nga hindi ko malimtan, halin sang gamay pa ako, Tita Regine. Actually, the story is in Tagalog, ginalubad ta lang sa Hiligay noon. And our letter sender is only 29 years old. Handom ko nga makatapos sa akong nga pagtuon kang kaangay sa iban nga mga bata nga may mga ginikanan nga nagasuporta sa ila. Ako, wala na sang ginikanan nga nagasuporta sa akon. Sa nag-eskwela ako, Tita Regine. Kaysang bata pa lang ako, may sakit ang akon nga iloy, leukemia. Sa the first year high school ako, napatay ang akon nga nanay sa mga sakit. Working student na ako sadto sa napatay ang akon nga mother, Tita Regine. Bata pa ako that time, sang napatay siya. Masakit para sa akon, bangod wala na ako sang mother. Kung may sakit ako, wala na ako sang talawgon nga nanay. Umpisa nga napatay ang akon nga mother, nagaisahan na lang ako nga nagataguyod sa akon nga kaugalingon, tubtob nga makatapos ako sa high school, being a working student. Mabudlay ang akon nga inagyan bilang isa ka working student. Madamo ako sa mga nabatian nga hindi manami. Pero ginagwanta ko tanan nga ato. Kay gusto ko makatapos. Ginahambalan ako. May pamilya ka man, balik ka dito. Doon ka isa siguro. Ginaako ako, Tita Regine, nagasalaman ako bilang isa ka bata sa mga trabaho. May malimtan man ako, kay tiyang sa isip ko lang kung kaisa ang maghampang man, maglargo. Sang tapos na ako sa akong nga pagtuon sa high school, sa tong April 2, 2011. Nakatapos ako sa Maasin sa isa ka public school. Nagpadayon ako sa akong nga kolehiyo sa isa ka sikat nga universidad sa Manila, kag sa Bacolod. Pinaagi sa isa ka Norwegian scholarship, Tita Regine. Siyempre, free allowance, tuition, and dormitory sang sa maritime school pa ako, Tita. Pag-graduate ko, nakasakay ako gilayon sa isa kadako nga tanker vessel nga ang tag-iya nga kompanya taga Norway. Masadya ang kabuhi ko. Mabakal ko na kung anong gusto ko. Una nga sakay ko bilang kadet. Pagsakay ko liwat, sa second contract ko, promoted na ako bilang junior third engineer. Pagtapos ko contract, nagpauli ako. Kag pagbalik ko, promoted naman ako bilang third engineer. Good salary na, pero masubo man sa gihapon. Kay wala ka na sang nanay. Hindi ko na mahatag kung ano ang gusto niya para sa iya nga kaugalingon, Tita Regine. Pinakamasakit sa tanan sa akon, naginbayaan ako sa akong tatay, matapos nga napatay ang akong nga nanay. Nangasawa siya liwat, bag-o, kag wala na sa pakialam sa akon. Ginistorya ko siya, saling ko hindi ka na lang balang mga asawa, ako na lang ang paeskwelahon mo, para naman, nga kung makatapos ako, kay tiapat kami nga mag-ululutod, ako ang youngest sa amon, saling ko ako na lang ang makabawi sa tanan ko nga mga utod. Hindi siya. Kung ano ang gusto niya, himuon niya. Bahala ako sa kabuhi ko. Kasakit lang gid sa balatyagon kung wala ka na sang nanay. Wala na gid sang may nagapalangga sa imo. Love your mothers while they are still here, alive and kicking. You can never know when their hearts will stop beating. You may not be able to say goodbye to them like what happened to me. Hambal ko sa kaugalingon ko, tani, wala lang nadula si nanay. Kag tani, hasta subong ara lang siya. May matawag ako nga nanay. May makumusta ako, kumusta ka? So, amo kali niya ang feeling, no? Sobrang sakit kung wala ka na sang nanay. Daw gusto mo naman nga madula sa diri nga kalibutan. Especially subong ako, Tita Regine, nga may ginadala-dala naman nga sakit. Pero nagapakigbato gid ako. Balan ko, wala sang may makabulig sa akon, kundi ang kaugalingon ko.
Kung hinali man nga madula ako nga bata pa, wala na sang problema sa akon tita. Bisan pa nga maghinulso lang akon nga amay subong sa tanan nga ginhimo niya sa akon tita Regine. Way nasang may mahimo pa kung wala na ako siguro. Kung kaisa abi mo maluya man ako tita Regine, do giniisip ko na lang ang mga inadlaw ko kag permi ako nga nagabalik-balik sa doktor. Daw bulong na lang ang naga-control sa akon nga lawas. Kaysa nag-eskwela pa ako, permi ako gutom, way pagkaon. So amo ini subong, madamo na ako sang sakit tita Regine. Kaysang time nga nag-eskwela ako, gusto ko lang gidya nga madula na, nga mag-upod na sa nanay ko. Sa mga bata nga kaangay ko, nga wala sa mga ginikanan, hindi nyo gid pag-abusuhon ang inyong kaugalingon. Hindi magpagutom para hindi ka mo magkasakit kaangay ko. Siguro kung buhi pa si nanay, why ako sang sakit subong. Ang mahambal ko, ang nanay, isa sa mga pinaka-importante nga tao sa aton nga kabuhi. Siya ang nagahatag sa aton sang kabuhi, nag-alaga, nagtudlo, kag nagpalangga sa aton, halin pa sang kita iya nga ginpanganak. Bilang mga anak, importante nga hatagan naton sang importansya kag pagpalangga ang aton mga ginikanan, ilabinigid ang aton nga mga iloy. Ang nanay ay isang dakilang tao na nag-aalaga at nagmamahal sa atin nang walang kapalit. Hindi niya kita pagpabayan. Hindi niya man kita pag-ibilin sa higad, sa bisan anuman nga pagkakataon. Kaya naman bilang mga anak, nararapat lang na bigyan natin ng tamang halaga at pagpapahalaga ang ating mga magulang. Panumdumun nyo na lang kung wala sila, sino ang maatipan kag magapalangga sa inyo sang matuod-tuod gid nga wala sang may ginahulat nga kapalit. Bilang mga anak, may mga responsibilidad kita sa aton nga mga ginikanan. Isa na diri ang pagpakita sang aton nga pagpalangga kag pag-atipan man sa ila. Hindi enough nga hambalan lang naton sila nga palangga ta sila, kinahanglan nga ipakita ini sa ila. Pinaagi sa aton nga mga akto, sa aton nga mga ginapanghambal. Kinahanglan naton nga updon sila sa aton nga mga desisyon. Kagatagan sila sang nagakaigo nga respeto, paggalang nga they deserve sa ila nga kabuhi bilang aton nga mga ginikanan. Kung may mga pagkakataon na hindi natin napapansin o nabibigyan ng tamang atensyon ang ating mga magulang, ngayon na ang tamang panahon upang itama ito. Hatagan naton sila sang oras kag atensyon that they deserve. Kung kaisa, way lang naton mahibaluan ang aton mga ginikanan, nagakinahanglan man sang aton nga suporta kag pagpalangga. Amo gani ina, hindi gid naton pag-ialaw nga mabatyagan nila nga nagkaisahanan lang sila sa mga pagtilaw kag sa mga problema nga ilang nga mga ginapangatubang. Every time nga maghatag kamo sa mga regalo or sorpresa sa inyong mga ginikanan, siguraduhin nyo gid nga halin ini sa inyo tagipusoon. Kag hindi lang bangod, kinahanglan o obligasyon lang. Ang manami nga feeling sa mga ginikanan, ang mga makita nila kamo nga malipayon kag nagapalangga sa ila sang matuod, nga wala sang kapalit. Makakamtan nyo rin ang tunay na kaligayahan at kasiyahan sa inyong puso kapag nakikita nyong masaya at nagmamahal ang inyong mga magulang. Huwag ninyong kalimutan na ang oras na ibinigay ng inyong mga magulang sa inyo ay hindi na maibabalik. Gani, himuon ta ang tanan para nga mabalusan ta ang ilang pagpalangga kag pagsakripisyo sa aton nga kabuhi. Hindi hadlang ang anumang rason o labis na pagod sa pagmamahal at pag-aalaga sa inyong mga magulang. Bangod sa ulihi, sila man gihapon ang aton nga mangin kaupod sa kada pagtilaw kag in every success sa aton nga kabuhi. Bilang isa ka anak,
kinahanglan, no? Kabigo naton sila nga grasya. Wala sang katupong ang aton nga mga maginikanan. Ganihatagan naton sila sa nagakaigo nga pag-ulikid, pagpalangga, kag respeto that they deserve. Isama natin sila sa ating mga pangarap at tagumpay sa buhay. Ipadama natin sa kanila ang pagmamahal na tunay at walang hanggan. Bangod sa ulihi, ang tunay na kayamanan at tagumpay ay matatagpuan sa piling ng ating minamahal na mga magulang. So, ang mensahe ko kay nanay, nga ara na sa heaven, kung buhi ka pa sa kasubong, kung tani, gusto ko ikaw ang mahud sa akong nga graduation sa Master in Management, Major in Engineering. Palangga kung ikaw nanay, tubtub subong, bisan nga wala ka na. Balaan ko nga halinsang bata ako, palangga mo gid ako katama. Kung kaisa sa akon nga mga damgo, ginapabatsyag mo gid sa akon, nga ginapahanumdum mo ako, kag ginadumdum mo ako, bisan subong nga wala ka na diri sa akon nga luyo. Balaan ko, ikaw lang ang makakalunas ng sakit ko nanay, kahit nagsisi na si ama sa pagpapabaya na sa akin, at isa na akong professional ngayon nanay. Maabot ang adlaw nga makaupod ko man ikaw sa liwat, nanay. Amo na ang akon nga ginahandom sa subong, kag mahatag ko ang luyag sang utod ko. Huwag kang magalala, lahat ng pamilya mo iniwan sa akin. Kung sakali man na mawala ako, may nakalaan na ako sa kanila, na para sa kanila nanay, na matagal kong pinag-ipunan. Kung sakaling mawala ako, may iiwan ako sa kanila at sa kapatid ko. Nanay, miss na miss ko na gid ikaw. Balaan mo man, halinsad to, gusto ko na gid lang, sang, malino nga kabuhi. Nanay, amo lang gid na ang gusto ko. Huwag na gid ako sang mahambalan sang akon nga mga ginabatsyag, ganigin padala ko na lang kay Tita Regine ang story nga ini. Para kay Tatay Lexto at Nanay Yvonne, huwag kayong mag-alala kung sakali man mawala ako, basta alagaan lang ninyo ang sarili ninyo. Alam ko sobrang mahal niyo ako, lalo na si tatay, pero tahimik lang ako. Pag sinabi ko sa inyo ito na may sakit ako, masasaktan kayo. Kaya ako, sobra ninyo akong mahal, higit pa sa inyong buhay. Siguro minsan kailangan mag-ipon. Hindi ito para sa sarili ko, kundi para sa tao na mahal ko. May maiiwan ako sa inyo. Kung sakaling mawala ako, wala na kayong poproblemahin pa para sa akin. Madaming salamat, Tita Regine, ang tagsulat, Toto sang Iloilo. Salamat gid sa pagbasa, more power to your program, and sa tanan ng mga listeners sa Bombo Radio Philippines. Mabatyaganta mga kabombo, ang intense longing sang isa ka bata sa iya nga iloy nga wala na, napatay na. Ginapangita niya ang pagpalangga, halin pa sang gamay siya, and how he wished nga kung tani now that he is successful, now that he is stable, makashare niya ang ining success niya, ang iya nga financial stability sa iya nga mother, nga he knows makahatagid sang kalipay kung tani sa iya nga iloy. But you know what? You can make your mother proud and you can make your mother happier by making good of your life. So you're saying, subong ati na may masakit ikaw, why don't you focus sa pagpaayo sa imong kaugalingon? As in, be positive about it. I know, hindi man siguro amo sinakalala kag kung treatable pa, kung pwede pa matreat, have the time para nga tagaan mo man sang kabilinggan ang imo nga kaugalingon and strive to be happy sa imo nga pagpangabuhi. You're only 29 years old. I'm sure kung ari lang diri ang imo nga mother, hambalon niya gid ikaw, no? Tagai sang kalipay ang imo nga kabuhi and take care of your life and strive to be happy because when you are happy, your mother would be the most happy person para sa imo.
So hindi ka magpadaog sa imong sitwasyon sa subong nga feeling mo you're so alone, you're so lonely, plus nagabutong pagit sa imo ang imong masakit nga ginadala-dala mo lang, no? Have faith that you can be healed. And at the same time, kung tagaan mo man, no, sang rason ang imo kaugalingon nga maging positibo kag magtan-aw sang tanan nga pwede pa nga magkalatabo sa imo kabuhi nga makahatag sa imo sa matuod-tuod nga kalipay. You're only 29 years old. Kag pwede gid, no, that you can create your own family. Have your own spouse, have your own children, and be the best father, be the best husband para sa imo nga mangin partner sa ulihi. So, well, we do not know. Life is so full of surprises, but kinahanglan, no, from our end, we also have to love ourselves. Kay kinahanglan nga tagaan man naton sang importansya ang aton nga kaugalingon. Well, feelings are only feelings, and they are not the truth, they are not the facts sa aton nga kabuhi. So it is never too late nga tadlungon naton, no, ang mga wrong thinkings naton, ang mga negatibo nga mga butang nga ara sa aton kaugalingon. Make it as an inspiration ang imo nga longing sa imo nga mother to find happiness sa imo nga kabuhi. Because if you would be happy, she would be doubly happy para sa imo. So cheer up. I hope you would find reason to live longer and i-offer ang imo tanan nga mga ginabatsyag, ang imo sakit, ang imo ginaproblema, ang imo mga ginapanungdom, i-offer ina tanan sa Ginoo. And pray for healing, and pray nga mabuo ikaw niya sa liwat. Maraming salamat sa imo, Toto, and you take care of yourself. Oras naton, it is now 2:43 in the afternoon. Magapanumbalik ang kahapon lamang program. Kauntasang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masaming ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agod makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahinas ang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance, agod masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases.
Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatuga sang climate change. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan para mangin safe kag healthy ang pagkaon sa imong pamilya. Maglikaw sa tuman ka matambok, maasin, kag matamis nga mga pagkaon. Basahon sang maayo ang label sa mga balaklon kag i-check gid ang ilang nga expiration date. I-check sang maayo ang ginabakal nga karne kag isda agud makalikaw sa diarrhea kag food poisoning. Likawan naman nga magbakal sa mga unlabeled kag ginrepack nga mga pagkaon. Kung ginrepack gid man ini nga mga pagkaon, kinahanglan nga mayara sa gihapon ini sang husto nga label information. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games? Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Something serious to something light. We have a story from Rico sa 2nd District. Pamatianta, Dear Tita Regine. Hello, Tita Reg. Mayong hapon sa imo sa mga suki sa kahapon lamang program. Kung sa gusto man yung magpadala sa ilang mga interesting stories nila, ipadala na. Kaya nagakalam na gid, samtang nagahulat ang amon mga dulunggan nga mapamatian man ang inyong mga hinanaing kagkadramahan sa kabuhi. Kaya, isend na yan. Muyo na namiang si Morik mo. You really make us smile. Anyway, Tita, i-share ko naman subong ang mga experiences ko after sang junk shop life sa Bulacan. So napauli na ako, Tita, from Bulacan to Iloilo. Upod kami ni nanay, kay nagbakasyon man siya. Sandiri na kami, nagkadto kami dayon sa balay nila Cousin Jane, kagato man si Iyay. Tapos nung pamangkot si Iyay sa akon, siling niya, Te, nag-eskwela ikaw dito sa Manila, Rick? Siling ko, wala ako yan nag-eskwela, Yay nag-obra ako tuya sa junk shop sa Bulacan. Naman. Tapos nasiling siya sa akon sa matunog nga boses. Hambal ni nanay mo, pa-eskwelahon ka niya dito pagalin niyo. Wala gali. Gatod gid na si nanay mo. Mamak mo, Tita. Wala gid prino ang dila ni Iyay. Bisan ara si Jean, si nanay, kag may iban pa nga tawo. Tapos nasiling si Jane sa mahina nga boses. Baw, grabe ba? Gatod gid. To be honest, Tita, wala ko sa to nakaintindi sang tinaga nga gatod. Ako wala man.
To be honest also, anong gatod gani? Anyway, ano pa, wala ako makasabat sa iya, sang makahangkahang man kuntani. After sa tutita, ang purpose gid man sang pagpuli ko is that may eskwela ako sa college. Ugaling ang problema, wala ako suluksokon nga pants nga panglalaki sa tunga time. Nagpangita na lang ako sa mga gamit ni nanay. Ugaling, puro skinny, tita, kag pambabayi pa. So, amo na lang to, ginsuksok ko, tita. Kaya wala ako choice. Samtang wala pa ako mabakla ni nanay, kaya nakabalik na siya sa Manila. Hindi man ako makapamakal sa city, kay buki pa ako sa ginatawag na syudad. Huya-huya man ako, tita, eh. Damo pa akong daan, insecurities, nagdugang pa. Nagdugang pa ang sexy skinny pants. Ito gini-imagine ko rin. So nakapadala na si nanay, tita. Dako-dako man ang size ng pants. Yung pilo-pilo ko na lang ang sa bottom part para magrugamay kung tulukon. Sa kada pagsulod ko sa gates ng school, tita, damo-damo, 4th year and 3rd year students na nagatulok sa akon. Tapos magkirinadlaw. Sa isip-isip ko lang, ay, siguro ginakadlawan nila ako. Kay maniwang ako, pero tama kadako sa akon pants. So amo na, tita, everyday gid na. Sanggit patahi ko na, kag nag-inchakto na ang size ng akon nga pants, tita. Amo man sa gihapon, ang mga bantayero kag bantayera sa gate. Tapos may nagsiling sa akon, "Hi sir, good morning. Anong aton lesson sa subong nga adlaw, sir?" Nagdiretso lang ako sang pamanaw ko, tita, kay nahuya ako sa ila. One time ka to, tita, sang nag-igma ako sa karinderya. Tapos may duha ka 4th year students nga puro babae ang nag-ingod sa akon. Tinahuya ako, tita, eh. Nagatululo ang akon balhas, samtang nagahigop sang sabaw. Tapos ang sining isa, samtang nagasmile sa akon. "Pwede ka nagkaingod sa imo mag-igma?" Ti siling ko, "Oo pwede Siling niya, "Wala ka upod haw? Isahanon ka lang? Ano ka, loner?" Tapos siling ko, "Oo." Tapos ang follow-up question pagin sila, "Kaano-ano mo si Circle dito?" Tapos siling ko, "Wala ako kakilala na yan sa iya nga man." Tapos siling nila, "Ka-look alike mo abi siya eh." Siling ko, "Ay gali, ay wala kuya diri paryente nga maestro." So amo na gali, tita, kun nga ginabantayan gid nila ako sa gate nga daw artista kag magkarinadlaw. Kay ka-look alike ko gali. Ang bag-o lang nag-retire kag senior na nga si Circle dito. Sa ulihi, tita, nakita ko gid man si sir, pero wala lang ako magpakilala sa iya. Nagabaligya siya sa to sa mga potted ornamentals sa plaza. May similarities gid man ang amon nga body features and face, tita, except lang nga mas prominent ang akon panga. Haha. Tita Regine, ang balon ko nga kwarta sa tunga time is tsaktuan lang sa pamasahe, kag bakal sang sudan. 5 pesos na lang gid per me ang sobra pang photocopy. Samtang ang imaw ko nga paryente nga ga-eskwela man, gasulubra iya balon, kag nagapanglibre pa sa duha ka mga crushes niya nga girls. Line of 7 na lang permi ang iyang grades, kag nagakadto permi sa tambayan nila kag mag-smoke and drink whiskey. Tapos namunoy ako one time kung pinabalon ko, siling ko 5 pesos lang. Tapos hindi siya magpati, kay iya sobra syen permi ang balon niya. But after 2 years, napatay siya. Mangud may asthma nga daan siya, kag indugangan niya pa sa mga bisyo. Siya mo to si Don, nga ginsambit ko ligad sa circumcision story ko. May somewhat miracle story man ako, tita, kag amo ini ang natabo. Kada weekend sad to, tita, nai-practice kami sa amon PE. PE subject ng gymnastics. Kag kung kisa wala ako inong pamasahe, mahulam ako tani kwarta sa kay bayaw.
Pero natahap na ako sa iya, kay ginapasingitan niya ako, kay nagabusong siya gali, nga wala ako kabalo. So nag-decide na lang ako nga magkadto kay Pakas, kay siling sa magurang niya nga nurse, may inugtao siya sa akon. Naglakat ako shortcut, 3.5 kilometers pakadto sa ila. Pagabot ko didto, una ako nga nakita sang iya nanay nga tama ka kuripot kag mahilig magmarites sa iba kung may inugtao siya. Namangkot siya sa akon, Rick, nakabisita ka man? Imbis na magmuno tani ako tita sang mani nga kuluhaon ko, nagsiling na lang ako nga, ari di ang bill namon sa kuryente yay? Kay siling abi ni eldest, base ari diri. Palusot ko na lang ato tita, kay base itchismis na naman niya ako sa iban. Nga daw pulubi ako, kung munuhon ko ang inugtao sa akon, sang iya bata nga nurse sa abroad. Kay amo manina, ang ginhimo niya kananay ko before. Ginhimo niya kay nanay ko before. So after a while, tita, nag-ulhot si cousin. Samtang ara pa ang nanay niya sa tupad ko, tapos namangkot siya. Ari kagali, kasrik. Tisaling ko, hukas. Pangita, ako tani isang amon bill, base ari dirikas. I'm hoping, tita, nga tani madumduman ni Kas-a nga may inughatag ang iyautod sa akon. Pero wala niya madumdumi. Kag natahap man ako magmuno, kay ara si Tiyay, gabantay. So nagpauli na lang ako, tita, nga huy-huy ang mga pako. 3.5 kilometers naman nga laktanay. In the middle of the way, tita, sa nakalabot ako sa quarrying area, nga do ako man lang ang nagalaktod, mga alas 12 ang udto sa to, may nakita ako papel nga color violet nga may gamay nga lao sa hilamunan. Sa ginimutaran ko, 100 pesos gali. Kag nakatangla gid ako sa langit, bangod sang kalipay, kag nakasiling ako, salamat gid Lord, kailangan ko gid ni subong. Daw makray-cry man ako, tita. Hamakin mo yan. Wala ako nag-expectar nga makakita ako sang kwarta sa lugar. Nga daw wala man gani isang may nagaagi. Basi nawigit ato sa mga banana hunters. Kagamo ato ang gingamit ko pamasahe para maka-practice sa banwa. Pero wala, manadayon ang practice kay absent ang iban nga group members. Tita Regine, hasta diri na lang anay ang akon masugid. Sa sunod naman, ang mga boarding house experiences nga damo ang nagkalatabo. Basta boarding house, alam na des. Kaya abangan. Thank you for reading my stories, tita, and keep safe and God bless everyone. Rico sa 2nd District. Baurik, dumahamot man ako, imagining nyo, kay tinakita, tanan niya, no? Personally, si Rico. So, gin-interview, tabala diri siya. Maniwang, klase sang bata, hagoy-hagoy, no? Tingko sang bata, kapag ito, Rick, mas maniwang, kapag siguro sang sasubong, no? Imagine mo, naka-skinny jeans ikaw. Gabang babae. But anyway, you thought, no, nga mo na ginakadlawan sa imo, ginahirong-huring-huring sa mga estudyante, nga 4th year kag 3rd year, gali kay may ka-look alike ikaw. Nga isa ka senior na nga maestro. Tani nagpa-picture ka mga duhari, tapos kinpadala mo di sa amon, no, para nga makahambal, kami makamuno man kami nga, ay oo, tuod gid man, ka-look alike mo gid man siya. But anyway, thank you so much gid sa imo, Rico, kag sa inyo mandira, mga kabombo, sa mga istorya nga ginapalabot ninyo diri sa kahapon lamang program. And to those nga may mga plano man, liab na lang, pungkoy na ina, seryosohin natin, kag ipadala diri sa KLP ang inyong mga istorya, paki-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or you can write your story and ipadala sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Waiting na on standby si Toyang Ermitanya, next ang Provincial Jail, kag ang Dear Diaries. Ang mga dramas nga inyo gid ginakalangkagan every afternoon diri sa Bombo Radio, Iloilo. Madaming salamat sa inyong presence, sa inyong mga stories. I'll be back again with you tomorrow. Sa gihapon, iniyan na alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. See you tomorrow. Good afternoon and God bless.